iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nagatang ko amin ang dagiti kayat ko agatangan. Agawit akot, katadapay pa panan mi kinitatang. Bumalasiwa, katitibangan ti paguray kitilugan ko agawit. Anda nagpaspas alugan asumungan, madugpara ka. Hello, iha. Apay kay mawag ka? Papa, ada kita dito kwerpo ti pulisya. Paniya. Apay nga da ka dito? Kanya tinapasamak? Napatisgrasya, papa. Paniya. Waday to yan di kong kunakin ka. Saan kay baga nga ganandad ka ngagmaniho? Di na kuman kaungat, papa. Agnervyos ang kasta. Anya nga rin sa atin tinatungbar mo? Natay, lalaki, babae? Babae, papa. No. Namjak amo no natay, interay dada ko sa ospital. Urayin nak dita kwerpo ti pulisya ta umaya kadagos. Wan, papa, darasan niyo ko ma. Nay, sino nga tatay umaw-awan? Saan mo't anak kapunbok iti cellphone ka? Hello? Nay, si kamot gayam tanyang. Anya ti ibagam ta nakaawag ka. Bad news. Anyay, ay iti anak yun ni Eloisa na disgrasya. Ala, ay saan? Munik, anya talaga tinapasamak. Kasano ti pan nakadisgrasyam iti kung kunam a babae, abim malasiw iti kalsada. Basol da ang babae, Jonas. Kala talim masat iti kalsada, di nakinita ti agsumbangir asikigan na. Napaspas ka di ti panagmanehom? Medyo. Napaspas mat. Agpatpatarayak ti nasurk asang agasot. Anya? Imbagata na kontrol ko ti manibela, iti pan nakadungpar ko iti babae, sa anak mo't anadangran. Wen ang numatay dyan na dungpar mo, ket kargo ti konsensyam. Panag ko nakit mamirmiraot ti nadungpar ko, Jonas. Basit lang ti bayad ti biyak day jay no natay. Anya? Adumat ti kwartami Numatay day jay nadungpar ko a babae. Dakaminton ti baka mo iti amin na mabayadan iti punirarya. Ang mga sikaso iti bangkay na. Oh. Ne, adan ni papang mo, Munik. Ay, agyamanak. Imay matla adagos kalpasan ng inawagak. Kana yung gabagbagaan, ngan annadam ti panagmanihom. Ngam di mo matlatam mo ti agan annad si kamunik. Awan ti agay ayat ama disgrasya. Iso asandak ko man nga ungtan. Kasanon numatay di babae anadung parmo. Di itamon di aking pamilyano na tay. Sa bali man na problema ti pinarnuay mo iha. Papa, panagkita kat na mirmiraot dyan na tong parko. Iso asan unay problema day jay. Basit lang ti biyak day jay a babae, papa. Kaya't ko makita di nadung parmo. Ha? Agawid kalatan, tauray kat nakapagsalita kami ni Hepe. Tay nakitaan di na disgrasya mababay. Papa, saan niyo ko man napagtatakunan iti panawan? May saka politiko iha. Kadyak kaya tamadadal ti reputasyon ko. Aglalo kat sikat di nakadisgrasya. Sige, dakay ti baka mo, papa. Inkay latang rod kitaanan, na iso ti kayat yo. Ngam na siya, nung kasarong karak na diya babae. Sa dino tinagkapwa, miho. Apay nga itakalanga sumagpat. Naggapo ka di kwerpo ti pulisya, mami. Taim mawag ni Munik. Kat imbaga na kinustodjar dagiti pulis. Itian niya aga po, iho. Nakadisgrasya, mami. Anya? Sino tinadisgrasya na?
May sa kano a babae. Iloysan sa kano tinagan na. Iso tinakita iti ID. Anaalada iti pitakan na. Ay, slantumat nga kanayon nga agapapura. Ay, Hun nga rod, mami. Nagpartak pa yung agmaneho. bak nang nga taday siya na disgrasya. Diyak lang amo, mami. Ngam kunada. Kasla marigrigat kano matilangana. Ngatay-ngata, iho. Ada kano matangis na. Hindi niya panday di hospital, mami. Sa dino nga ospital, tinangya panandakan ko na. Iti provincial hospital. Tinangitarayan kano kinkwana, mami. Ang aguray kayo. Apay adamdamagin niyo, mami. Gaputa kayat ko ang makita day siya na disgrasya na. Ha? Iti anya aga po, mami. Iho, may sa kapilantropo. Amo ba't anaasi ak kadagiti agkasapulan iti tulong. Iso akayat ko ang makita di kung kunam ana disgrasya na. Mapankon to sa rungkaran, iti ospital. Yamanak, iti panang sarong karyaw, iti anak ko ana disgrasya mayaur. Gapo tamasik na nagunay tinabasamak. Tamis mo nga anak ko tinakadisgrasya iti anak mo ipi. Madanda na aganak una yan mayaur. Ang gaitakit di pa nagsubli ti poot na. Alala. Sapay lang kumata makalas at matlang kan batay. Ay sapay na kumaa mayaur. Di yung pagdanagan ti magastos yo. Tas agtuamin ang tagsungbat. Ay agyaman ak mayaur. Masaludsod ko man gayam. At nakadirantam mamangidarom iti anak ko gapoy tinabasamak. Ay awan mayaur. Ay, Agyaman na. Ketkas kung gunayo at di mangidarom iti anak ko. Alam na ito yadda tagastusin nyo di ospital. ay, kwarta. 30,000 pesos da ita. Ay, Iso tigastusin nyo di ospital. ay saanon mayaur. Oray kat inkaryo mat, ala kayo timang bayad iti bilmi diti ospital. Saan mo kumapagkadkadan ti di kaya katulong kada kayo? Ay, Awate mo, titulong ko kada kayo. At do ti pagkakumikumak. So sana ka nagbayag di ospital ha. Kasta ka di? Wan gayam papa. Bes pa nagayam nito niyang akatulong tayo ni Eloy sa ana disgrasya. Oh, kasta ka di. Wan papa. Kat imon una asim marong ka rin di ospital. Namda kayo. Ay, nakaay-ay-ay tilangay tay day ngay loy sa anadong parmo. Awan ka di pa iti puot na? Awan bay. Ngam ko na dagiti doktor amang tamtaming kenkwana. Ang mga numatay. Nusan pa'y lang agsubli ti puot na aging katbikat. Matay na ko man papa. Na, ano yan? Nakdakal di pataudan ang problema no saan namatay. Siyempre, no agbiag kat baldado. Ay. Ano kay kayat ng tumot lang ti matay? Iha, di mo kung maibagbaga ti kasta nang runan wadda sa bali ang makangeg. Kagurat akalakit ti dagiti kakabagyan tayo ngay Loisa numamuan na rin ang ipagpakam. Papa, baspasit ti magastos tayo na mauluyan day jay. Ay, ti Diyos latan ti makamuking kuana. O sige papa, ikarara ko, asapay ko mataalaan ni Lord day jay nga Eloisa. Ah, Munik. Maasya anak launay amang buybuya ita itilang ati anak mo. Ibe, nakakaasi. wen nga rod madam. Matay samot ti anak kaw. Agkarara kay ti Diyos. Tasapay la kumata makalasat matlaang kan patay. Ay, numatay ti anak kaw. May sa aktaon ijay balay, ma'am. Saan ko maaday tati panunutam? Ahon gayam, aday tad ko kan ka akas tulong ko matan iti panakadisgrasya ti anak mo. Ato yun. Awatam. Kwarta. Ay, kwarta nga agpaisaw. Wan, tapno, adagastuan nyo dito ospital. 50,000 amin taytaya. Ay, agyaman ak madam. Nakasaysayaat kayo unay. Sabay na ko ba? Taipadamag munto kadagiti kagayam kan amamom. Nga damat inted ko at tulong kata kayo.
Nakaragragsak unay ni Ipe. Kapoy din, tagkukan ko na 50,000 pesos. Kas tulong ko iti panagatisgrasya ti anak na. Ay, sapay lang ko ma. Napabaan kan ko na. Katag tinabag manan ti kinasayaat ko. Mayat, yan arabidag. Awan baka mo. Nga iti laksid ti kinasayat ko katag iti tattao. Katag damat dagiti illegal nga aramid ko. Iso, pumakbak na nga kunay. Hello, Jonas! Nakawa ka man? Kaputa kayat ka nga awisan itiranta kapapanan. Sa dino? Ijay hospital. Kayat ko asarong karanta mo at tinadisgrasya mababae. Anya? May katagasan ti tabalayo. No, kayat mo ti sumurot kanya ki hospital. Ay, ladingit at Jonas. Diyak kayat tumay. Anya? Apay, Ay, basta, diyak kayat. may mayat kumano, may kamad. Kita ang tinadisgrasya. Tapno dumawat ka ti pamakawan when no dispensa iti pamilya. Tinadisgrasya. Diyak to rami din ti kasta, Jonas. Saan ko abasol ti pan nakadisgrasya da diyan nga Eloisa? Oray basol na ti pan nakadisgrasya na. Naskan lata dumawat ka ti pamakawan iti pamilya na. Tas ka ti nakadangran. Ay, diyak kayat, Jonas. Si kaalatang timapan na magagat ka. Hello, amiga kandida. Nakaawag ka man. Kaputada ko makintawag manan ang paborkan ka, amigo. Iso kay mawagag. Anya pabor, di kayat mo ngay paay. Ada ba nan sumangpot ang kontrabando iti pantalan? Na, Kat kitawag ko matitulong mo. Tapno, saan Amerika tadagiti tao? Amang ibiyay kadagiti kontrabando. sige amiga. Itad ko tinananay manan na proteksyon kadagiti taom amang sukon kadagiti kong kuna makontrabando y pantalan. Agihaman na, amigo. Saan ka ngagyaman? Kami natulong ko katad na kay batukan na asupapag. Di ka madanagan, amigo. Namnabaam anak takkel tumanan titit ko ka. Paligi ang masukon dagiti tao, dagiti kontrabando asumanglan iti pantalan. Diyos kaw, di ko mabaybay anti anak kaw. Isulaang ti pangnamnamaak asarakod kuntaw no agsalog ton ti pigsak. Isu apang nga asiyaw, Diyos ko. Ispalan nyo kumakan patay. Ay, agar-aring ang ti anak kaw. Ay, Diyos ko, nakapuot sa amot laang ay. Ay, Eloisa. Eloisa, anak. Agmulagat ka kuman. Madandanagan ak una yun. Sa dino di, ayan ko. Ay, nagsao ka matlaang ay. Kan inmulagat mong dagiti matam. Adan puot mau. Ay, Sa dino di, ayan ko. Natayak ka di. ay sinibiyag ka anak. Kan adda ka diti ospital. Nalasat mong ti critical akasasaad mo. Kapot na nagsublit puot mau. Tata, anya ka di dinapasama. Apay, saan mo ka di amalagip na disgrasya ka? Wan kaya. Ada nang tumpar kanya ka kotse. Iti papalasiw ko maiditi kalsada, tatang. Ni Senyorita Monique, tinakadisgrasya ken ka anak. Iso, ti akin kutsay, iti nangdong parken ka. Agulimag kayo! Ulimag! Imbayak! Takayat ko nga ibaga kada kayo. Asumangladan inton rabi iti pantalan. Dagiti urayan tayo a kontrabando. Nagpasaw, madam? Wan!
Kadakal manan akwarta, ti maigkaman tayo abin. Dulalaingan nyo ti agtignay, inton rabi. Naman niyo, madam. Agbaligi kami ang isang pepije budika. Katagit epektos nga armas. Asumang lati je pantalan. Takal, ti panagtalek ko kan ka, kan kadagiti kakaduam. Katsapay la ko ba? Taawan to, ti pakaembirna niyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Hello, Monique. Ni Jonas na ito eh. Oh, si kamat ka, Jonas. Ada ka di magantay mawag ka? At the good news, arabang naunay ang mamwam. Anya di tanapin ka sa damag, Jonas. Imawag kanyak tiner sa gayam ko. Oh? Kat ko na, nakapuutan din na disgrasya mga babae. Anya? Nakalasatan kan patay. Aguray ka. Apay, kasla saan ka maragsakan iti impadamag. Kapot adakdak ka la problema no nakalasat. San tumad la baldado? No kayat mo, itamat langan sa rungkaran tayo di ospital. Tapno, makita ta ti sitwasyon na. Diyak kayat. Mabutay nak. Ang mga nakabilin nak ti amana. Saan to mapasamak ti pagbutbut nga Monique? Laglagi pam, anak na ka ti mayor iti daytoy nga ili. At awan to ti makaiturad amang dangran kin ka. Nga ta, Jonas? Ipasigurado kin ka. Awan dakas ang mapasamak iti panagsarungkar mo iti na disgrasya Monique. Yun, apay kumamabutan ka. Idin to ta kadwa anak mo. Oh, sige man langan. Mapan na nga ron sa rungkaran. Agsagana ka nga rod. Dahil ton malpas pangal daw. Dat isunto ti papantay di ospital. Oh, sige. Dagasin nakton. Nabaga akong dagiti tao. Panggap ka dagiti kontrabando asumangla di pantalan. Tunyakan tita. Agyabanak, Mayor. Ngam, laglagi pam kumatitulagan ta. Awan pagtanagam, Apo Mayor Solomon. Karamkam. Pa, kunak matadi mo ibagbaga na apelidok. Tana makasugkara ng gandon niya kandida. Oh, come on. Di mo ibain ti apelyedom Karamkam, Mayor Solomon. Taison sa matirason, anak papaknang. Kan ka. Di mo ibulgar. Nakapabain, nuwagda makanggaga sa balidon niya kandida. Anya ti kunayo, tatang? Nang titulong ni Doña Candida? Wen anak, kan saan lang nga iso, timay nang tadititulaw. Sino pa tatang? Imay pa, ni Mayor Solomon Karamkam. Kat nang tadmat ti 30 mil anayon ti pagpaagas mo, balasan ka. Anya? Ni Mayor nga ama ni Senyorita Monique, anak adong parkan niya. Iso pa'y tinangtad ititulong. Wen anak, iso nga, inkarik mat ki ni Mayor, asaan tan nga ireklamo ni Senyorita Monique. Awan mat kiti tipanggap ko amang idaramkan ko na tatang. Tabak nang da. Kukwada tituray. Kat awan tumat la mama ay tireklamo kontra kin ni Senyorita. Tana karubuat kamet Monique iha. Dagasanak ni Jonas, papa. Mapan kami di ospital. Anya tiranta may ospital? Sarong karan ni Jagnagat ni Tiloy sa na disgrasya. Nasayat man tama panunod mo ba't lang? Ako mustan. Kaputan na tamat ko anak subli ka ng tipot na. Naispal kang patay, papa. Nagsayatan lukas ta. Alam saan na ka maragsakan? Anya? Tapay, rumbang kumamaragsakan ka. Tasana na tayo dinadong bar mo. Papa, dakdak ka ti problema tan. Iti pa nakaispal na kin patay.
Sa baldado kas pangarikan. Sigurado. Sustento ang taging kat si bibiyag no kas pangarikan ta baldado. Sapay la kumatasan na baldado iha. Adda ni Jonas mang dagas kanyak papa. Sige, mapana ko. Sige, agan-anad kayo iti dalan. Ta kayo gayam ti amati na disgrasyak tata ipe. Well, senyorita. Kumusta nga raw din ti anak yo, Tata Ipe? Ay, managa-asi uda, iti Diyos, senyorita. Ta nalasat na matlagan, ti paggad. May garaw na kadimatlaan ti bagina tata. Ay, kaasi ti Diyos. Saan man anabaldado ti anak ko, senyorita? Ay, mabalin ka diti sumrek iti ayan na, Tata. Kahit may ko makita iti personal tata ipe. Ay, maturog ita. Isuari muarak iti ayat na. Ala, sumrek kayo lata, senyorito. Senyorita, tabarang no nakariingad. Mapantan mo, Nick. At ako reka. At dapat damaga kini tata ipe. Sige, ibagam nga raw doon. Tamapantay ti ayan ni Eloisa. Tata ipe. Sorry ha. Iti pa nakadisgrasya kiti anak yo. Ambok, adi mo ingagara ti ame, senyorita. Isu nga awan pagdanagam. Saan da ka nga isak lang? Agyaman ang tata ipe. Umay ka nga raw doon mo, Nick. Mapantan iti ayan ni Eloisa. Jack impataro pa si kagayam ti nakadisgrasya kanya, senyorita Monique. Sorry ha. Jack gagara. Grabe gayam dagiti sugat mo, Eloisa. Imbaglakit din. Tasan una inatamaan ti rupa. Basit lang agarumyad ti makita mi iti rupa, Eloisa. Tangay nakita mi magtanti ka sa saan mo, Eloisa. Saan kami nagbayag ha? At dapat yung sa bali papanak. Agpaimbag ka, di ka latagan ganat arumbar dito ospital. Tapno nabibiit matlaang aglunit dagiti sugat mo. Oh my God, Jonas! Rumartan dito eh. Anyan a kinaamati rupa na. Nga ori at dagarumyad mo. Hoy! Jonas! Ah? Apay, kita matlatan ni Eloisa. Rumartan dito ko na. At dapat sa bali papanak. Kumusta? Ipanagsarong karyo kin ni Eloy sa iyo ospital, iho. Adan puot na kan makasaon mami. Nasayat na basta. Grabe gayam ti pan nakadisgrasya na mami. Nagado asugat ti bagina. Imbaglakit din. Tagarumyad laang. Saan tumat kami nga gan-anad? No bumalasiw iti kalsada. Adaliway da adwa iti nakadong parkin kwa na mami. Wen! Damdakdakal ti basol day chay nga Eloisa. Saan gaya man nakagraduar iti kolehiyo dayjay nga Eloisa mami? Wan, Jonas. Gaputa marigrigat na lang ang iho. Iso asada na nagtuloy day chay nga Eloisa iti panagkadan na. Makitak ti kinasingpat ni Eloisa kadag iti matana. Iti kinatungtung mikin ni Monique mami. Nakuna ni Epe nga amada. Nga iti laksi iti kinasingpat ni Eloisa kat nalaing pa iti pagkadalan. Iso masaysayangan unay ti abana iti panagsardeng na nagadal. Awan ka diti pagtrabahon dayjay nga Eloisa mami. Saan ko ngamin anadamag? Awan, agad na ko na ti amana. Apasaray makilablabada. No, andak pala ba? Mami, anya nga tano, alaan ta akas katulong tayo. Anya? Wan mami, mayat, no kahit na ti agkatulong. Tabarang no iti pa nagtrabaho na kada tayo, kat agsublin tumanan ti regget ng agadal. Inton makaurnungan. Duan dagiti katulong tayo. Iso asana na masapol ang mga latapay iti katulong. Nakadakdakkel to'y balay tayo, mami. Sa, inal daw tamat ngagsukat. Iso amarigatan dagiti dua katulong tayo. Saan tapay nga mo ti kababalin? Ugali na dyan nga Eloisa. Panagkitakit na singpet. Kan nagagat mo't mami. Iso nga, panunutan nyo kumana imbag. Ay, tsak mo. No mapanunot nyo, kan umanugot kayo iti singasing ko. Kat baliwak to, timapan ija ospital.
Tapno kasaritak man ni Eloisa. Apay, ngayta ka lang nga simbang patiya. Nimasan yun sa matunayan, tinakisal-sarita kin ni Eloisa, ija ospital. Nabit kami lang kang Jonas sa hospital, papa. Apay nga rod, ngayta lang di sangbat mo. Kasano? Gapotanapan ko pinaserte may sagayam ko. Kalpasan na rin more kami kang Jonas sa hospital. Kasta gayam. Kat kumusta mat nga rod dinapanan niya wino sinarungkaran niya. Naimbag ta sana na baldado. Iso ako nakankwana. Surutan na amin na balakat ni doktor. Tapno na dardaras di pa nagimbag na. Dandalay nagdangab disip nga at kakanwa. Iso kagsigara tayon. Tayon, itimisyon na. Masabol, kagbaligi tayo nan. Iti na iti amisyon. No, kaya tayo ti sumabok iti ato kwarta. Di cellphone ko. Hindi gaya, Madam Candida. Hello, Madam. Rabiin, gabaging kaita. Awan pa'y awag ni Tawal. Mami, Ni Jonas, umay dito ayan ko. Ulag pa nun nakaturog. Mami, pada kayo matgayam adipay nakaturog. Huwan iyo. Ada gamin pampanunod. Tika di singasing ko kada kayo. Ngalaan tayo langan ni Eloisa akas katulong, mami. Kwa. Huwan iyo. Huwan ko naglatan. Uray no ni Dawel kanda kiti kakatuwa na ti pakariringpok. Mami, umanugot kayo kuman. Alaan tayo akas katulong ni Eloisa. Iho. Kunayo nga si ti puso yo kada kiti marigrigat. Pues, ipakita yo. Babaan iti ang nugot yo kuman iti singasing ko. Ay, Jonas. Uray o manugot akas pagarigan. Namnamaam nga ta kayat dayjay nga Eloisa ti agkatulong. Oh, di ka sarita. Kat alukuyak, mami. Tabarang matulungan ta amang ton oy kadagiti arapaap na. Nang runa, iti panagadal na. Sige. Sige nga ron ti makamo, iho. Nukasta, umanugot kayo iti singasing ko, mami. Wan. Tapno sumardeng ka na magdagdagulit ka niya. Agyaman ak, mami. Aday wanak nga ron. Adaw dagiti pampanunutag. At adadyak makapanunot. Noan niya ti rumbang aramita. Kais isturpuan dakmat. Anya ka diti pakaburiburan nyo, mami. Ay, sus, kunak lang arudan nga adaywan na koon. No kayat mo adyak ibabawi, tikid daw mo kanyak, Jonas. Sige, mami. Panawan kayo pengar dito eh. Tadyak kayat nga ibabawi yo, tigid daw ko kada kayo. Sige, mami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Balik iti panang ilusot ka dagiti piktos. Kan arba sige pantalan ka kanwa. Wan, namnamaan yun na ita. Ni Ma'am Candida. Iso tayo mabawag. Hello, madam. Agyaman na sinong batang mutlangan ti awag ko, Tawal. Pasensya kayon. Noyak rin isip na kiti mon unang awag yo. Bakumikom kami nga minuna itay. Amang iman-mando ka na kiti tao. Lukas na, nagbaligi kayo matlang at emisyon nyo. Awen, madam. Ayan nyo nga ron itaan. Agturong kami ni Tibudika, madam. Good! Agad kayo. Tamangan no at na nakasiip at sinurot na kayo. Awan, pagdanagan nyo, madam. Takanayon kami anak ka-alirto. Sige, umayak tulat na garuda ni Jibuteka itong bigan.
Tapno ma-inspect ko dagiti kontrabando. Yawan, madam! Nakasarita yung kadimat lang ti doktor ko. Wan anak. Damay ang kabita ya nagsarsarita. Anyat ko nana. Tidak ka di pa'y parawarang dito ospital. Ambad anak. Basta ikarim ka na asurutam ti oras apa nagtumar mo ka dagiti agas mo. Wan tatang. Aramidag amin ngayong bagata. Tadyak pakadaksan dagiti pamalakad ta kanya. Lukas na rugyak to nga runan. Nga ilakad dagiti papilis mo arumwat dito yung ospital. Tapno makaawid ta ni Jay Balay anak. Rimwaran ni mama. Mabalin kumatan ti mapan di ospital. Tapno kasaritak ni Eloisa. May papan, iti panagasam kong alaan niya katulong. Apaman ang makapaimbag. Ti cellphone ko. Asino katamanan da iti umawawag? Nimot gaya mo, Nick. Anya nga tatibagana. Hello? Ay, agyaman na. Kasi nung bata mo lang kaawag ko, Jonas. Ada ka di ibaga? Tanakaawag ka, Monique. Mabalin ka rin nagkitaw kan kay ti pabor? Anya pabor ti kayat mo nga ipay ko, Monique. Kuyugan na. Agatindertad ti reunion ka dagiti kabatsko. Dagiti batsko diti high school. Sa dino ti benyo, kan anya nga aldaw, Monique. Ije Manila. Iti may sa 5-star hotel. Kanon to? Ito na minsan nga aldawan. Anya? Anya, mabalin na kakuyugan, Jonas. Pasensya kan, Monique. Saan ka makuyog? Ta ado dagiti pakakumikumag. Anya? Napatid ka ni unay dita? Wan, iso nga ulitag. Pasensya ka langan. Ah, sige. Awan mabalin ko no di na kata kuyugan. Nya, sabi lang ko matawan to kita kasapulan kanyak, Jonas. Bye. Monique, enedap nanti cellphone na. Kasla maluksaw asaan ko apinatgan ti dawat na. Makamon, no makagura kanyak. Abay, anak kami suot kabig-bigat. Kasano, Papa? Nabadtripa kiti panangawag ko kini Jonas. Tanya tinakabadribam. Pinaay na tikid daw ko. Anya tikid daw mo. Agpakpakuyugak kan kwa na nga umatindar ti reunion mi kadagiti batchmate ko di high school. Iji Manila day jay, intun may katlong aldaw, Papa. San ka kumaamaluklog saw? No di man pinatgan ni Jonas tikid daw mo. Tadi mo matamo no anya tinapatag apaka kumikuman na. Ah, basta maluksawag kan kwa na, Papa. Kan, Ah. sakbay ko ma, tawan tumot ti masapol na kanyak. Una inday ta. Talaga makagurakan kan kuan. Ay naabay ya Monique iha. Talaga kagurak, Papa. Bayam. Tasyak ti makisarita kan ni Jonas. Saanan, Papa? Pinaay na kon, isabayan yun. Maragsa ka nag-una iti panagbaligi yung manan. Itintad ko amisyon yun daw. Tengarot bonus mi. Sakbay gay bayak dito hipoteka. Insagana kita yun daw. Ay, ko, Agyaman kami, madam. Mabit lang. Taitad ko, ti bonus yo. Ada sa nga ilay, may tamakisarita king ka. Asino, tatang? Apay nga ro tatiyo pastrikan dito, ayan ko. Mabit laag tayo bak. Ay, senyorito! Sumrag kayo! Kumusta kan, Eloisa? Senyorita Jonas, Saan kalatan abumang bangon? No nasakit pala ang dagiti sugat mo. Ay, ala, agsarita kayo lata, senyorito. Ta, enak man ijay nurse station, ta daman ibaga kadagiti nurse. Sige, Tatay Pe.
Anay ko. Asa kita init mangunak. Kunakmat ngamin adi kalatan bumangbangon, Eloisa. May metmet lang nagtugawa ka makisarita kada kayo, senyorito. Nasakit ka di pa ilaunay dagiti sugat mo? Te may sa sugat ko tinasakit na lang, senyorito. Agway ka. Ada ka di pagam. Te may nakmanan sinarungkaran dito ospital. Adda, ken napatag-unay tayo bagakan ka, Eloisa. Anya tay ta, senyorito. Kayat mo ka di ti maadaan iti trabaho? No, makapaimbag kan? Ha? Ay, kayat ko senyorito. Kinapod no na. Dapay kiti nagaplaya kiti nakas katulong. Ngam, isumot day di pa nakadisgrasya kon. Kasta ka di? Nabayagan akayat ko ti makastrak iti trabaho, senyorito. Tabarang makaurnong ako mamat para iti panagadal ko. Apag iso, Eloisa. Kayat mikin ni mama nga alaanda ka akas katulong mi. No? Kayat mo? Agpaiso? Ay, kayat ko senyorito. No kasta. Agawa ang ngarod ti agpaimbag. Kainton umimbag ka. Ken aglunit ton dagiti sugat mo. Ket umay kanto ijay balay. Hanya ka din dagiti na ibagbagaking ka ni Senyorito Jonas. Nanay, makita ka naragsak ka anak ko. Tatang, good news ti maindano ni senyorito Jonas iti isasarungkar na kanyak dito ospital. Ay, anya day taan na imbag adamag. Ay, mabalin ka day amamuan anak ko. Kaya't na kano kini mamang na, asumray kag akas katulong da. Apaman yung mimbagat, tatang. Anya, agpaisaw. Wan, tatang, iso na karagragsaka kita. Tandam na mga kapag sari ka kapag trabahuan. Apaman nga umimbag dagiti sugat ko. Ay, aguray ka. Di ba ada nag-applya mo? Adda, tatang. Ngam ko nada idingawagan da kalpasan ti limangal daw. Saan damat tangin mo awag? Ay, nukas ta. Desidido ka nga sumrak akas katulong na madam kandida. Wan, tatang. Tabarang makaurnungak. Kat maituloy kung tumat lang, ti agadal. Hello, Mayor. Nakawag ka mat. Gapo, tadakayat ko amamuan doon niya kandida. Anya dayta, Mayor? Maluksaw lawonay ni munig nga anak ko, iti anak mo. Anya ko maraso nakaluksaw na ti anak ko. Gapo, di pa nang bahay ni Jonas, itikid daw ti anak ko keng kuwana. Apay, anya ka ditikinid daw ni Munik iti anak ko, Mayor. Di pa nagpakadwa na kumay ti anak mo at umaraay ti reunion da, iti Manila. Anya? At gapo, di pa nang bahay ni Jonas, itikid daw na. Kunana, asapay lang kuma, daawan to kanon, ti kayat yung matkada kami. Karamba! Talaga makagura kada kami ti anak mo. Lukas na tinaibaga na, amigo. Talaga, panagasan na mabalin, amaragrak ti panagpagayam da kuma, nang runa kada kitanak da. Ala, bayam amigo. Takasaritak to ti anak ko. Siya kun di makamukan kwa. Tapno manugot matlag amang kuyog kinimuni. Ijay Manila. Iho, mabalin ta ka diti agsarita. Of course, Mami. Anya ka diti pagsaritaan tayo. May pa ba nitikid daw kan ka ni Munik? Anya? Nagpatulong ka di kata kayong, Mami? Tapno ko yogot lang iti reunion da ngagbabatchmate? Saan nga iso tinakisarita kanya? Sino nga rod? Ni Mayor Solomon. Anya? Iho, saan may akayat amarakrak kinasingad a panaggayam yung kinimuli? Iso, please, patgam ko ba antikid daw nakat ka, iho? Mami, ada na patag nga si Kaswag. Idantan mo pa ilang, no nyaman day ta nga si Kaswam, ngay bagbagam. Sana mabalin, Mami. Papainan na ka tikin ni Mayor Solomon.
Asya ko na mismo tinakisarita kan ka. Tapno ko yung gamlaang ti anak na agpamanila. Ladingitak, mami. Uray da kayo ti makisarita kanya. Kit may salat tati sungbat ko. Saan ko ang masango ako yugon ni Monique ngagturong iji Manila? Karamba! Tinakpagpungtutan! Awan ti mabalin ko, mami. No kapungtot yo, ti imbagak kada kayo. Agpili ka. Patgam tikid daw ni Monique. Wano ibabawi ti panangalata akas katulong kini Eloisa. Anya? May salang ti rumbang apilyam kadagiti dua ngayon pagkak. Mami, di da ko mapagpilyan akasta. Tsak gamin kayat amarakrak ti panaggayam yo kini Monique no mabalin iho. No talaga apo ora mo tirangtay tinagbaetan nyo adwa. Makabo ka. Mami, Tay ko na kon. Ibabawi ka kas katulong ta ni Eloisa. No di mo pat gantikid daw kan ka ni Monica. Ala, magpili kan. Sige, mami. Kuyugot tumanlaangan ni Monique ngagpa-Manila. Good decision, iho. No kasta, yawag kun to kini Monique, amayat kamatlangan amang kuyog kan kuana ngagpa Manila. Ang paisodo niya, Kandida? Umanugutan ni Jonas mangkuyog ka niya kiti Manila? Wadiha, kinasarita kat imbanugot ba? Wow, ha? Nagdarasa na nagdesisyon? Siguro kat namiris na ti kinasingat ti panagkayam yo. Isungay tayong kinasarita kat imbanugot ba't lang. Agyaman nakdo niya, Kandida. Awan ang yaman na, iha. Inaramit ko lang di pagrampangang ang mamagbaga iti anak. At kaya't amarakrak tinasingad unay ang panagkayam yo, iha. Agyaman nakdo niya, Kandida. Ay, agyaman nak. Tanakaawit ak matlangan na si bibiyag diti balay tayo, tatang. Dahit at pagkunaam, anasayat unay king kati Diyos, anak. Tadi na matlaing panubaw sa sumina ka kanyak. Tatang, dapat na nakalasat ak matlangan kan patay. Kaya't kung agpamisa tayo diti balay, akas pa nagyaman kumatan kinihapo Diyos. Sige. Na pamarantan rumutan na mangimbitar ka dagiti kakabagyan tayo. Ana ayat amang sarsarungkar king kay di ospital. Adan to kumamat nga rod ure, isang kabasit lang na pagsasanguan tayo. Kalpasan tinisa, tatang. Di parchek to jay may sa akal ding tayo. Kun pumarti at pa iti dua pato tapno. Adan to pagsasangwan tayo kalpasan timisa. Sige, tatang. Agling takto mat iti saba. Mais, kan kamote. Tapnadan to na yun ti pagsasangwan tayo. Sige anak. Aguray ka. Kano ti planom nga ro na panagpamisa? Saan tayo ko manabaybayagan, tatang? Urayin ton sumarunon nga aldaw. Sige. Mapanmunto nga rod kasarita ni Apo Paday. Barang masango na ti umay mang misa dito'y balay. Hello, Monique. Nakawag ka man? Kapag agyaman na kan ka, Jonas. Ha? Anya ti pagyamanam kanyak? Ano ko mamatlaan namang kuyog kanyak nagpamanila intong kanikatlong aldaw. Saan kang agyaman? Di Anya nga. ti kinuna? Tsaka naawatan din magama. Ha? Kunak saan kang agyaman? Ta napanunot ko ti kinasingad ti panaggayam ta. Kasta ka di? Uri to kasta, agyaman nagpatagan ka. Nakaragregsan ka, nakabla ka matlaan nagpamanila. O sige, medyo lang di bagak, Jonas. Kat pasensya ka na, istorbo ka. Bye. Bye. Adan samad na lipatan na nga imbaga. Agring man ang ti cellphone ko. Ha? Ni Eloy samad dayang. Hello? Hello, senyorito. Imawagak tada na patag nga ibagak kada kayo. Anya day ta, Eloisa? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga
Ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Si kamot gayam Eloisa, nakaawag ka man? Ada ngamin napatag na ibaga kada kayo, senyorito. Anya dayta? Ada ngamin angayin mi dito'y balay a Thanksgiving Mass. Iti pa nakalasat ko kan patay. Kayat ko, amay sakan to kumamat a dumaray, senyorito. Kaano Eloisa? Inton ka ni katlong aldaw, senyorito. Anya? Sapay la kumata, makaumay kayong tumat. Akas, pagyaman kumatan, iti ayat yo anang sarsarong karkanyak iti ospital. Ha? Ay, kwa Eloisa. Talangan kitawag kada kayo, senyorito. So at least, dumaray kayo kumamat. Kalpasan to di misa, kat adan tumat sang kabas ita pagsasangwan tayo. Ha? Sige, Eloisa, sige. Kita akto na makaumayat. Hello, amigo. Nakawag ka man. Imawagak tanalipatam samot ti karim. Sagbayan nagtignay dagiti taom. Anapan idi pantalan amiga. Tsak nalipatan na po mayor. Nagtulagan mi kinitawol. Asapaan mi kumati umay di tabalayo. Ang tsak na uray. Tabay, di mo na uray ti may saka dagiti katalit mo. Itay dawagak. Naabwa ka na sakit ka no ti tiyan na. Katintaray da ka no iti ospital. Aniya. Nukastasan kayon nga umay dito'y balay, amiga. Saan man? Umayag lata. Umay ko ito ti karik aso papagmanan ti protection. Gaintet mo kadagiti tao, kami ko. Kanon to nga rod ti ayo. Ha? Itamad lang, Aldaw. Urayag lang ni Dawol. Sige, urayan kayo nga rod, amiga. Uri sanak pa lang sumrag kiti munisipyo. Napatpatag ti ayo. Pansarsalita bitay iti cellphone mo, anak. Ni senyorito Jonas, tatang. Anya? Apay, apuraon nakakadain ama panijay balay da. Tapno agserbi ka na kaskatulong da. Saan, tatang? Kan siyak tinangawag kan kwa na. Taada na patag ngayong bagat. Anya ti imbagam kini Senyorito Jonas. Imbagak, amay santo kumamat a dumaray iti pamisa tayo, tatang. Anya? Inimbitarak. Takayat ko matagyaman kan kwa na. Iti panang sarsarong karna kanyak iti ospital. Anya nga raw ti sungbat na iti panangimbitam kinkwana anak. Kunana matakitain nanto ka no, tatang. No kasta, saan asigurado no makaumay. Wan, tatang. Sapay la kumaa. Tama ka umay tumat lang. Una yan apan nakairanranan. Kuyugak ni Monique amapan ije Manila. Sa dayjay mo ti aldaw apan nagmisa dada Eloisa. Jonas! Anyaya ti pampanunutam. Takad aday humat. Titurong ti imatang mo. Ada, parikot mo, iho. Ha? Ay, awan mami. Apay nga ron akas na nakon o nag-unay ti pampanunutam. Awan ka din ti sabali ang mabalin amang kuyog kin ni Monique amapan ije Manila mami. Anya? Karamba! Apay! Agbabawi ka kadi amang kuyog kadkwada. Idinto tanalpasan na nakapagsarita kami maipapanititay tapanag. Kuang amin mami. Ada importante unay adar ayak inton kanikatlong aldaw. Kunak mo't anapatpatag ti panagkuyog mo kinimunik. Ngam ti anyaman apapanam. Aguray ka. Anyaya ti daraya minton kanikatlong aldaw. Ada ngamin awis kanyak ni Eloisa mami. Anyat pagawisan na kan kainton kanikatlong aldaw. Panagkuyog mo kinimunik iji Manila. Dayti nga aldaw. Anya kansa. At pamisa da kano ije balay da mami. Akas pagyaman damutan. Nga naispal ni Eloisa. Kat inton malpasti nadag amisa. Agdadayadan to kano. Karamba! Day tawit lagayam ti bagbagaba di mo pa kapadawan.
Jak kahit kumaapayon ti awis kanyak ni Eloisa, mami. Aglalo kat damo na ti agimbita. Tanapat patag ka di ti awis kan kaday siya papae. Ngamjay awis di mudik nga anak ni Mayor. Mami, Di ka kumagbalin at tanga, iho. Awan kas kan ti awis kan kanelo isa. Ha! Karampa! Mapanak man langan iti ayan di dawal. Titakan! Ha! Dasayat! Tawit mo, timbagakan ka dawal. Awan, madam. Ngam pangisagutan nyo ka di tinetoy. Ni Mayor Solomon. Sige, nukatam ti kaon na. Takitaan ta, no di kalidad mo't lang dagiti si Manglat Garmas. Awan, madam. Day. Nalukatanan, madam. Wow! Perfect! Nakapimpinta sa paltong. Nagkasat kit din ni Mayor. Sagutan nyo iti daytoy nagpinta sa paltog, madam. Siyempre, masapol nga ay waklatan ni Mayor Solomon. Tayo suti mangmangtod iti protection kada tayo. Sa bagay, madam. Aging gagay suti nakatugaw a Mayor. Natalgad tayo lataabin, dawal. Isubat lang at todo suporta ni Mayor kada kayo. Ken ureda kayo inton eleksyon na. Gaputan no sa bali ti Mayor. Kadyak labon, no natalgad pa'y dagiti negosyo. Iso nga aging gaasaan nga ag last term. Kat si susuporta at tulatakan ko na. Dawal. Ni Senyorito Jonas, iso ti umawawat. Sapay lang ko matay paganan ang makaatendar mo't lang iti Thanksgiving masama nga dito balay. Hello, Senyorito? Eloisa, agyaman na kasi nung bata madagos ti awag ko. Anya ka diti bagayo, Senyorito? Pasensya ka ni Eloisa. Sa anak to ang makaumay ti awis mo. Anya? Tapay, Senyorito. At ang amin na patag-unay alakad ko inton kanikatlong aldaw. Iso nga ulitat. Pasensya ka langan. Sige, Senyorito. Awan ti mabalin ko na di kay makatindar. Agyaman na, ti pan nakaawat mo. Sa dino ka diti papanan nyo inton kanikatlong aldaw. Lading itat, ngam saan ko ang mabalin nga ibaga. Kasta ka di? Pasensya kayo niti panagdamag ko. Sige, Eloisa. Bye. Bye, Senyorito. Sa dino nga tati papanan na inton kanikatlong aldaw. Apay adi na kayat nga ibaga kanya. Anak, apay amay kulkuleng ka. Ada ka di parikaw? Awan tatang. Apay nga road, anak adayo titurong dagiti matam. Kwa tatang. Maburbur siya lang amin kini Senyorito Jonas. Itay mawag. Anya ti pakaburbur jam kun kuana. Sana kayat nga ibaga no sa dino ti papanan na inton kanikatlong aldaw. Nga isumot ti Thanksgiving tayo tatang. Taapay kumaa maburbur jaan ka no di na kayat nga ibaga ti papanandan to iti daytang aldaw. Apay nga tagkas di tatang. Apay masapong nga ilimod na ti papanan na iti aldaw nga idadaray na kuma. Iti padaya tayo diti balay tatang. Giyaman na, tanaka umay kayo madlangan, Doña Candida. Pasensya kan, no sana ka nakaumay tinay di aldaw ngay karikan ka, amigo. Tay kulakon, nagsakit ti tiyan ni Dawal kat na ospital. Awan, bagdanagam, taman nakaawatak. Agyamadak. Dawal, umay ka dito ay. Awan! Mayakon, senyora.
Bit-bit yung katindi ko na marigalo mo kanya kami ka. Wan, abi ko. Nakakahon ba eh. Wan, daytoy itatibaro a modelo ngarpas. Lukatan nyo man nga rod ta kita. Hadawal, lukatam tikawon. Oh. Ah, Wow! Nagpintasan nga armas. Makainggan nyo. agyabanak no magustuhan mo't lang, amigo. Daytati may sa itaa kabibilgan nga. Agagatelan dagiti nakulap ko amang paputok iti dayto yabaldo kamiga. Ha? Dawal, isarulom alokatan taata si case ngay mo. Dayta ka din tay kwarta kayong karim kanya kamiga. Wan, amigo. Sige, dawal. Lukatam taata si case. Wow! Dinangdala kwarta. Hukom abid day tabi ko. Rugrug yung manan ti agurnong, iti ado ang kwarta apara, iti sumarunong nga eleksyon. Wandon niya kandida. Agyaman na kiti panang tungpal mo, iti karim kanya. Ateta, nayempake kong dagiti arwatek ng pamanila. Ni nga ta Jonas, nairobot na nga tamatan dagiti arwatek na? Ay, ti cellphone ko. Oh, ni Jonas ang awawat. Hello, Jonas? Hello? Hello, Monique. Nasayate mawag ka. Anya ngay, nairobot mo dagiti arwatek nga may di Manila? Saan pa eh? Aguray ka. Anya ka di ti pagluganan tang agpa Manila. Dahita ka di kagat-gatang yunay alugan mo. Wen, iso, tap naman break in. Anya nga tano, agiroplano talangan. Tapno, naparpartak ti biyahe ta. Anya? Ay, siya kayat Jonas. Kayat ko ang kutsita. Tap na napapao ti panagsarsarita ta. Atay ta, naikarkarikatak matlangan pinagdalos ti balay. Nagputot. Naglinguta ka nagdalos. Eloisa, ay, anya ti inar-arabit mo, taday. Apay nga agkalkalinduusan ka. Nagdalusak ti balay tatang. Anya, Jesus apo aya. Apay ang nagtrabaho ka. Ang mga dong mabignat ka na kaw. Di kay matanagan tatang. Inan-anadak iti sugat ko itay nagtrabaho. Saan ka pa lang nga unay nga agtrabaho? Di kay tanang. Aglulunit ti kadakala na sugat ko tatang. Isa di kay ko madanagan unay. Ay, madanagan ak nga bain. Sa ang mga no, agsakit man ang dagiti sugan mo, wano agdara na pa'y kitday. Saanan tatang? Ay, wan gayam. Ay, ada na ibaga kanyak, ti kasinsin mo, at ismusa. Anya mananday tatang. Nadamag na ka no, iti barkada na nga, agpamanila ni Senyorito Jonas, inton bigat. Inton, managpamisa tayo, balasan ka. Ha? Anya nga tati? Napatag pa na na Manila tatang. Jakam mo ang kunat itismusa akasinsin mo. Agkuyog na kanumot kini Senyorita mo na agpamanila. Anya? Iho, ibarubot kon kadagiti katulong tayo dagiti arwatem amapan iti Manila. Thank you, Mami. Awan gayam. Naistorya kanyak ni Monique na isingasing mo kankwana. Ano mabalin kat agiroplano kayo ngagpamanila. Wan, Mami. Di namat kayat. Naparpartak ko matibiyahe no agiroplano kami. May bayat mo't laang. No ti kabarbaro alugan na ti pagluganan yo, iho. Tapto magapagsarita kayo na saya at kabayatan ti panagbiyahe yo. Masurunak lang amin no daduma kini Monique, Mami. Nakadado ti damdamagan na kanyak.
Among mata na lang asumao ni Mudik. Iso di mo ko makagurgura. Si Kamat. Ni Mayor Mateo mauawag. Hello, Mayor Solomon. Agyaman na ta sinumbata matagos ni awag ko doon niya kandida. Ada ka din na patagay baga. Tay bawag ka, amigo. Ada, tanaka sa iyo, pityagan parani, dagiti taga-provincial kuman. So ngay mawagag, takayat ko ngay baga. At iyo pa'y lairuruar, tiklos pa na lugan nyo. Anakay kargaan, dagiti kontrabando. Tapay, Mayor. At nakatiktik, di black close ban, ngawan plaka na. At nagkarga hindi ka dagiti kontrabando ang nagkapo di pantalan amiga. Karamba! So, may nawagan ka tagos. Tapno maalarmaan dagiti pasurot mo. Agyaman na kiti pa nang impormam kadya kami ko. Pero kanitan dagiti polis, day kaya lugan. Oh, karamba! Sana mabalin amay sagmak kami. Gapulang iti dayjay avan. Mapanak iti hideout. Kat kasarita ni Dawon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ulibag kayo! Ulibag! Tanda na padag ngay baga ni Madam Kadadayo. Ulibag! Imbayak! Timbawag kanyak ni Mayor Solomon. Kat na, apirbirukan ka no dagiti otoridad tilugan tayo. Anang ikargaan yu idi ka dagiti kontrabando. Anya! Ada ka no na kay tiktik a kontrabando. Ti karga idi dayjay alugan tayo. Iso apirbirukan ita dagiti otoridad. Kasta ka ni. Iswabir-birugan da. One! Delikado nga rin ka sa Madam. Talaga! Ngamsan ang mabalin atay di alugan ti pakaisagmakan tayo amin kakadwa. Nga rin plano yun, Madam. Nasaysaya at apuuran nyo langan. Nagsayangan nupuran na yun, Madam. Itidyulangan kanya. Saan ka na masayangan, Dawol? Nasaysaya at ang mapuuran. Ngam ti iso, ti pakaisagmakan tayo amin. Nakadanon tan ko man ijay Manila. No, nagiroplano ta. Kabarbaro to ilugan mi, Jonas. Isa akyat ko travel ita dayo. Wan, ang mga no, agsugol kang agmaneho iti adayo. No, kahit mo, sublatan ka. Saanan? Kabailak kagmaneho. Basta dinakturturukan ha, Jonas. Tapno sa anak nagtuglap. Sige. Sa anak mutkit di makaturog. No, kastoy nga agbiyahe iti adayo. Ay, when kayam, Jonas, masalutsud ko man. Awan ka di Peter Armam? Ha? Ay, sorry ha. Tila damdamangak. Kapoy ti kinasingad tangag kayam. Kasla mabainak pa yan ang damag kan ka. Awan pa'y, Monique. Oh, alpaiso? Wan, talagang awan pa'y. Oh, katsi ka. Ada ka din nag-araram kin ka? Ay, kinapad no na. Ada di abogado ang nag-aram kanya. Binasted ko. Anya? Tapay. Kasi nandiyak basta din katlakayan. Insardeng na nga rodan ti agaram. Wan takonakan ko na, sumapulangan iti sa bali. O kasi ka, talaga ka tingawan pa Apolos, tinakain labam? Awan pa'y. Hamangan mat no bakla ka. Ha? Anya ti itantanamitin mo, Monique. Awan, kwa, di ko nak, bumiro kan, tama nga namalakayan ka abaro. Jaki palubos nga aglakayak abaro, Monique. Makitak tulat ta, ti talaga apara kanya. Mangat! Nakasaysayang! Kabarbaro! Yung misumot ipagayatan diyan mo tayo. Saan kayo na masayangan? Iti pinapurak kada kayo ang lugan tayo, kakadwa. Gumatang tayo, iti napimpintas na sukat na. Sa mga ano ba tikwar tayo, Madam?
Uray kasanot kinapatag ti may sampanag. No isubot ti pakaisarsarakan tayo. Nasaysaya at amapukaw langan. Sa bagay, gusto kayo madam. Awang gayam. Di tayo na mga daw. Nagluto ka no daing ko, iti paborito yung asinan. Sanda magal daw dito'y dawan. Tadapay sa bali apapananta. Sa din mo, madam. Mapantay di balay da Eloisa. Tada kayat ko nga ipagka. Agyaman kami, ti panakikaykay sayo, iti kalkalpas amin sa dito'y balay, kakabsat. Saan kayo pa ilang agaw awit, ha? Aden sa gana may pagsasangwan tayo at taraon. Good, Eloisa. Eloisa anak. Apay tatang, kastaon na ti partak yung masidaga. Ay, ada ni Dunya Candida, sang-sangput na. Anya? Imay mo tatang? Ay, tiamok man o, inimbitar mo anak. Saan tatang? Ang nasasaya at no imay. Ayan na nga rod. Ay, pinagtugaw ko iti abay ni Apo Paday. Sige, in kaniti ayan da, takababain, kinidun niya Candida, no di mo mapansarabuan iti ay na. Wan tatang, mapana kon iti ayandang. Sayang, tadi kay nakamakam ti misa doon niya Candida. Saan mo't nga ti umay ko pan nakimisa. Wano pan nakidayat irantak, Eloisa. Anda nga roti kagarayo, doon niya Candida. Imayak, takayat ko adamagan no patuloy ang matlang ti umay kada kami. Akas, agkatulong kada kami. Ay, uwan madam, kinapod nun agad. Rantak ti umay makisarita kada kayo. Apaman amalpas ti paskan dito balay mi. Nakanuna kayo matan nga may dito balay. Nagbakasyon nga ben, jay mayor domag. Isungay mayak, ta, nung kabailamon, di ang trabaho, umay kadukuban, iha. Uwan, senyora, napigsakon kan naglunit amin na nasugat ko. Mabalin kun ti mangrugi akas katulong yo. Nasaya ato kasta. Katagay na kapag sarita tamatan, sana kung ngagbayag. Nadapay sa bali apakakumikumak anas kan unay nga si kaswag. Agoray kayo, senyora. Sakbay pumanaw kayo, kat mangantayo pa ya. Uray kat madaman ti panagidasar kadagi tinaluto. Sanan. Agyaman naklangan iti panagyawis mo kadagitin sa ganayo at taraon, Eloisa. Nabsugak pa lang. So, pasensya ka langan. Sayang, nasaysayat ko ma, no? Makalanglang kayo'y tamangan, senyora. Correction. Diyak kayat ti senyora nga awag mo kanyak, Eloisa. Anya nga rati kayat yung aawag ko kada kayo, Doña Candida. Madam, ti awag mo kanyak. Ta iso ti awag kanyak dagiti amin a katulong mi. Kastamot ton dagiti amin a bakam amo kanyak. Iso ti kayat kumot nga awag mo kanyak, Eloisa. Sige, senyora. Ay, madam. Ile, anak. Wan tatang, isarogyan tayo matanti agad dalimanag kadagiti adu awara. Ang sakbay apimadaw, dagiti may naglutaw, idugasan kan indalimanag ng dagiti inosar da agabay. Tsak nga rod na siputan ni da nagawid ang tatang. Nakitakla ko mata, pinabalo na kumamot ida iti masida. Tado mo tinabati. Ay inikak ida, nakaw. Ada amin bit-bit da asupot, apimadaw. Nagsayatan no kasta tatang. Masayang lang dagiti nabati asida no kasano. When ay an-anwan ko mga raw, dagiti nabati, no di na ipadawat. May mayat nga may parano, ngamti mabanglas tumutlaag, dagiti sobra alutaw, balasang kaw. Wan tatang. Ay, masaludsod ko man gaya. Anya ti nagsarsaritaan nyo itay kinidon niya Candida. Tay, kasla seryoso kayo umat, adwa. Agparikot ka no ta, agbakasyon ti may sakatulong da. Kat marigatan ka no jay mabati akatulong da. Anya? Iso nga, imay na kinasarita.
Tano ka ba ilak ka nun tiyag trabaho? Mangrugya ka nun nakas katulong da, tatang. Ay, no siya ti masurot, anak. Itura ito no may abulan kumapaylaan, ti panangrugim nga katulong kadakwada. Di kay matanagan. Naglunit amin na nasugat ko, tatang. Kan nagsublin tinan anay apigsa. Iso ka ba ilakon tiyag trabaho? Sigurado ka kaday. Wan, tatang. Ore kita nyo dagiti na dahil ti sugat ko, oh. Ato yo. Awan dan, tatang. Oh. Ala, adakin kan ti agdesisyon. Total, si Kama ti akin bagay. Si ka ti makatinggi iti, no? Kabaglamon at talaga ti agtrabaho, balasang ka. Hello, amiga. Kumustan? Nakawag ka man. Dadali pa takid iti damag iti anak mo, sakbay nagpamanila da iti anak ko, amigo. Awawagak ni Monique. Kadayon mo't abis iti cellphone na. Anya ka diti kaya't mo atamagan iti anak ko doon yakan tita. Damagag kumano kaano to ti panagawid da, amigo. Sungay mawagak, tas ikaman langan ti pagdamagag. Amumlakit di, na naibagamot nga takan ka ti anak mo. Talungal daw da kanulang kanyo na sa Manila, amiga. Takalpasan ti reunion da. Agawit ang tumadladagos. Nasaya at lukas ta, amigo. Abay, mailiw ka ni ti anak mo? Saan ba't kiti? Umawawag pa kiti ti anak ko, amiga. Sige nga roda, amigo. Awanan di baga, kwano damagag pa'y. Kastan, bye! Papa, imawagak. Tasaan kami makasangpot kin ni Jonas at imbaga kada kayo ngay sa sangpot mi. Abay, anya ti ka po na may tantan ti sang badyo. Nagtutulad kami ngamin kadagiti kabats ko ngagpasyar kami pay. Ala, no iso tinagtutulagan niyo awan mabalin. Natalgat ba't kiti ti panunod ko iti kantayo kita. Takadwag mo ti Jonas sa pagayam mo. Uwan, papa. Didak pa ka nanagan. O sige, bye. Hello, mami. Wanya, yung mukat sumagbad kayo kundi mo ni Kinton maminsan na bigat iyo. Mami. Nagtutulag damat nga agbabatch, mapandapay lagpasyar. Iso kapilitan, may tantan ti panagawid mi. Kasta ka di. Alakat. Anya ngay garon to kasta iyo. Da nakababain mo't akin di mo ni, no si katiyag ka at gagawin. Wan, mami. Ahon kaya, napanak iti balay ta Eloy sa idinabitsan nga aldaw. Anya tinapan yung imbaga, mami. Nagbakasyon di may sa katulong tayo, iho. Iso dapat ko kinasarita ni Eloisa, ano ka ba ilan ng trabaho? Magrugin nga katulong ka na tayo. Anya nga ron ti kunana, mami. Kunana, kabailan na kanon tiyang trabaho, na naglunit mo't amin ang asukat na iyo. Iso ngayon ton bigat, umaiton dito balay. Ha? Agpaiso, mami? Apekas la maragsakan ka unay, itiyaayan ni Eloisa dito balay, iho. Ha? Maragsa ka nak, tama na yun ang matlangan ti katulong tayo, mami. Masyanak ngamin kadagiti dati a katulong tayo. Nagado ngamin ti trabaho da. Anya ti kinunam Jonas? Agawit na bigat? Well, iso saan ka nga umay mapanagpasyar kadagiti batchmate mo? Apay akila at nagbalik ti panunot mo. Nagsarita tungod idin. May papaniti pa nagpasyar pay langin tong bigat. Makauawid ak nga rudan. Mabain na kadagiti kinatulag ko batchmate ko. Nasyak lang pisang nagtong palitulagan ni Jonas. Iso ano din ako maoray, umuna ka na mga gawin. Anya? Agyaman aklatan, iti panangkadkadwam kanyak iti sumagmamano nga aldaw. Sumagpat kayon ken ni Monique. Di mukat, igay pa'y lagpasyar inton bigat. Saklaan ka gawit, mami. Anya? Saan kayo nga kuyo ka sumagpat ken ni Monique? Mabain ka nun ni Monique.
Adi agtungpal iti tulagan dang agbabatch, mami. Pues, saan kayo pala nga rin sumangsangpat? Urayab ni Budik. Ha? Kahit naman nga muna aklatan nga gawit, mami. Di ka kadimabay namang panaw kan kuana di Tabadila. Alagan nga may sang agbiyahe. Ha, abagan no, madisgrasyang tulakit di ka... Ay, si kan tulakit di babalawoon ni Papangda. Wala nga, mami. Iho, jak kayat asumangpat ka, adi kay nagkuyog kindi Budik. Nakaimpake ako. Itang tulangan mang bitbit iti maleta, kinton rumarak iti balay. Anak, talaga ka di kan paigawid ama pan nagkatulaw. Nakarubata kong tatang. Ay, Oh, apay nagsinay kayo matan. ay gapot agmay saak taon dito'y balay. Ni tatang mat. Sa anak mat nga gabrot. Makaawid ak dito'y balay no day off ko. Sa bagay matkit di mala, agsingsing pat kun agagagat ka nga rod iti papanam. Tabarang makaurnong kamatlaang iti pagtuloy mo nga agadal. Mabitlang! Ubayakon! Sakpan lang ang timapan mangilukat itiritan. Ay, Naibagnal daw yo, senyora. Ay, madam ko na kuma. Eloisa! Umaya ko nagkatulong kada kayo. Akas ingkarik idi may kayo iti balay, madam. Ay, agyaman na, Eloisa. Ala, sumar ka nga ron. Ubay ka. Nagdakkel ti balay yo, madam. Kan naglawat ti arubayan. Nakaigat kayam dagiti kwartsayo. Kapilitan na. Tadyak kayat nga da makastrak adat datlag at tao diti balay. Nadyakin niya mamuha ko si Titi Bagik asyak tinalayo kabarbaro katulong yo. Amang ano, didak pinastra kita, madam. Nala, uray kat adakat diti balay. Kat namamuda kan dagiti gwardya. Saan da kanton nga istriktuan, Eloisa? Sapay lang ko, madam. Sakbay arugyam dagiti trabaho. Kayat ko amaamuam nga umula. Dagiti pagalagadak diti balay akas sa amo mo. Wan, ma'am. Umuda. Diyak kayat nga agpatay-patay ka no oras ti trabaho. Aglalo no ada pangibaunak ka ka. Ha? Kadmay kadua. Diyak kayat nga agpastrag ka iti tao diti balay. Adi mo umuna nga ipagkakanyak. Ore, amamo yu ti umay, madam. One, masapula pagurayam pay lang iday ti kay. Kat ibagam kadyak no asino ti umay asa nga ili. Wan, madam. Kan ti may katlo, no ada papanam kat ibagam nga umuna kanyak. Sakbay arumwar ka diti balay. Nalawag ka di. Wan, madam. Dagita ti pagalagadak diti balay. Arumbang asuruten yu akatulong. Kat sapay lang ko ba? Tagkikin naawatan tayo, Eloisa. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Jonas, agyaman. Nagbabawi ka matlang mo na nga gawin. Gapo tayo nung tanak ni Mami. Mabain ka no kini Papa, apanawan ka dito Manila. Ken amangan ka no adadakas ang mapasamak ken ka iti dalan. Iti panagmaymay santong agawid. Dahil tama ti pagbilibak ni mamin, amunak na sakit. Anya? Nahindimpag pa ni mamin. Tanapanunot na tiktimbagam. Idinto ta si ka. Kaslawan pakibibiyang amit ti siguridad ko nga oray agkuyog ta. Saan mo takas ta, Monique? Nagpaiso mata. Ibagbagaklaan ti obserbasyon ko ken ka, Jonas. No, pay kasta, agyaman naklatakan ka. Gaputak kinuyog na kay may diti Manila. Hello, iho. Apay ngay bawag ka?
Gapot ang masurunak unayin kinimunik, mami. Karamba! Tanya ba nanti kasunod mo kadkwada, Jonas? Ti pa nang ibagana. Ang kaslawan pagkibiyanga kiti siguradad na. Kauray agkuyog kami. Aniya? Tsakla ko makinoy-kuyogan nga may dito Manila, mami. Ay, pinilit na kami namang kadwakin ko ana dito Manila. Sumardag ka! Dinak man babalawan akasta. No di ko makinaungat idi. Nairubat kong dagiti arwatag nga agawid. E talaga apanawag ko man dahi a babae dito Manila. Ay, iho! Agayam kayo kinibudi. Kan nasingad mo't unay di pa naggayam may kini Mayor Solomon nga amana. Iso anak ka babain mat no paypayam ni Munik di ta Manila. Sa bagay, agawid kami inton maminsan abigat, mami. Wan, iso nga agan amis ka kumapay, iho. Kan di mo ko makasuron ti kayo mo. Alawan, mami. Wan gaya, masalutsod ko man. Nagtuloy ka di matlaang ni Eloisa nga imay dita balay. Wan, iho. Sa dinungarti nagturugan na idirabi, mami. Idinto ta, duamat laan ti kwarto dagiti katulong tayo. Iti quarters nito niyang tinagturugan ni Eloisa. Isudalatan ti agkasilid. Uray kat nalawa mo tiayan nito niyang. Sa bagay, may samat ti kama iti ayan nito niyang, mami. Ada ko tiyot gayno sar ni Eloisa. Ay, anya? Una yun? Naibaga ni Eloisa anarwam iti papag nga agita. Iso awan parikot, iho. May mayat matlaang no adamat bukod na kama. Win no papag, mami. Iso nga, inton makasang putak dita balay. Ikatangat to iti kama. Aniya. Ni Papa. Hello, Papa. Kumusta kayon kan Jonas tita Manila, iha? Nasayat mat, Papa? Kan, ado tinagpasyaran mi ita nagmalmalam. Da kami nga kakabats. Sinulit mi, ti maudingal daw mi nga agbabanding. Ala, nasaya to na iha. Nakaliwaksay ka man. Gano rin ni Jonas. Tayo nga ro, ti agbalbalin na close-in bodyguard mo. Ngore super yaman. Wala nga rod, Papa. Nga makauawid sa unay ni Jonas. Isundon ti pagmanikwam, no agawid kayo. Sakto latan, Papa. Iso tagmaniho, tapno makay na nakaman. Ah? Ah, sige. Da kayo ti masurot, Papa. Una yung natapok tayo glass painting alatawan ni Senyorito Jonas sa nakasabit iti pader. Nagwapo ni Senyorito Jonas sa nakatugay ti dayti alatawan na. Punasa ka na sayaat. Katni, kasta una yan ditapok na. Ay! Ala! At naragrag iti pa na kay sabit na kat... Ala! Nabuuan tiladawan ni Senyorita Jonas. Eloisa! Anya day tanapuong! Ti glass painting ni Senyorito Jonas, madam. Aniya! Karamba! Among ka di numano ti bayad day ta glass painting anabong mo! Tsak ang gagara, madam. Ha! Sigurado akaungat nakalakit ni ti anak ko inton sumagpat. Numakita na anabuong ting ingungutan na unay a glass painting aladawan na. Hello, anak. Kumusta kan dita balay a pagpapaayam? Apay nga agsangsangit ka balasang ko. Anya tinapasamak ken ka dita balay da doon niya kandida. Ada ka din nang dangran ken ka. Awan, tatang. Apay nga road nga agsangsangit ka. Anak ko. Song batam ti saludsod ka. Anya ti rason ngagsangsangit ka kunak. Kaputay nung tanak ni Doña Candida, tatang. Anya, inungtan na ka. Iti anya a rason. Nabuong ko aming tiglas painting ni Senyorito Jonas. Anya, sos, kasanot pa nakabuong mo. Punpunasak ngamin na nagtapo ko, nay. Hindi pagamwam ka.
Naglatan kat na buong tatang. Ay, no kasta, aksidente laeng, di pa nakabuong mo. Wen tatang. Ay, imbagam kumaakin ni Doña Candida, di mo inggagara. Imbagag tatang. Nagpungtot na tanito niya kandida. Tanangina ka nung ipanang paaramid ni Senyorito Jonas iti day siya nadawan na. Ay, uray pay. Bayam ta umay ko kasarita ni Doña Candida. San anas ka ngay nung tan nakagapula ang itinabuong mo aladawan. Ay, agyaman nak, taagawid tamatlangan ijay lugar tayo manik. Una yan tigagar mo nga makaawit, Jonas. Kaputado dagiti natingga akayat kong aramidan. Gapulaan iti panangkuyog kaking ka dito'y Manila. Ay, kasta pagbabawyak ti panangkuyo mo kanyak diti Manila? Ah? Ay, saan mo't kit di? Sorry No ado, ti saan mo na aramid idi at trabaho mga po kanyak. Sorry! Okay laang. Uray taagawid tamutan. Wingayam, imawag kanyak ni papang mo iti kalman. Oh, anya ti bagana? Kunana asyak ka no ti mang drive iti logan mo, iti panagawid ta. No, maipyarnak nga agmaneho. Apay kiti nasan? Idin to tanalaing ka mata driver. O sige, sikat yung maneho. Sino nga tadyang turturpel iti Kate? Numuna tanda di talikod na tunyang. Ino isa kanting kwartya. Tanda yung patrapaho kadakwada. Ay, siyak man lang ang timapanbang ino katitiki. Ay, naimbag nga aldaw mo, Doña Candida. Felipe! Adya ti bagam, tanakaw bay ka. Eh, kaya't kayo kumaama kasarita, senyora. Madam! Madam kunam kanyak. Taisot ki awag da kanyak. Sige, madam. Di na kaday pastrikan. Sana bali, tanalinong matito ayan ta. Iso, dito'y talatan nga agsarita. Tasa nagagpaspastrak kadagiti saan ko unay akasingan. Ay, saan kumatkit day nga ipilit asumrekak iti unag ti inaladan nyo, no diyo kayat madam. Nanyaman ti kagaram kat ibagamon. Di mon ba'y bayagan, tanapatag kanyak ti tunggal darikmat nga aglabas ipe. Kwa, madam, ay imawag kanyak ti anak ko, itay bigat. Kat, anya timbaga ti anak mo. Tapay ako nam nga inawagan na ka. Eh, inungtam ka na, madam. Karamba! Nukasta, nagipulong iti panangungat ko kan kwada. Eh, nagsangsangit, madam. Ta si kapay laang di nagungot kun kwa na. Tsaklaim pagarop, ama nagipulong kayam di anak mo, ipe. Ay, madam. No naong takman, kat gapo iti panakabuong na ije glass painting aladtawan ti anak ko. Naginaday jay, kad napatag-unay kin ni Jonas. Eh, saan namit nga ang gagara ti panakabuong day di aladawan, madam? Ay uray pay! Kan nagoray ka man. Diyak kayat dayto nga umay mo panang salangad kanyak ipe. Ay, Kayat mo, taytabot lang katikata ko nilaw sa akas katulong be. ha? Ay, kwa, madam, ay saan ako mabay? Pues, pumadaw ka nga rudan. Tama nga nun at dapay ang makaungatakad ka. Kat ikatag adin na oras ni Eloy sa akas katulong be. Karamba! Tiyawanan bain na alaklakayan. Imay nakit din sinalangad. Madam! Madam! Apay akurat-rat man ang timugin yaw. Gapot ang makapong tutak manan tunyang. Ha? Ay, anya man ang ti kapungpungtot kiyaw, madam. Jay dorsok ngay may asa nga ili. Anya? Adda nakastrak asabali at tao dito'y inaladan tayo, madam. Tsak matkit niya pinastrak. Itigait lang tinagsaritaan be. Ay, asino ka diti imay, madam?
At takam ngamin itay itilikod kada Eloisa ken ti gwardya. Gaputa, adain paarami jo kada kami. Won! Iso asya ko na mismo tinagilukat iti gate itay ada nagdurbel. Ay, asino nga ro jay imay, madam? Nila kay ipe, nga ama ni Eloisa. Ha? Ako, anya ti imay na imbaga? Imay nakit din sinalangan. Gapo iti panangungat ko kin ni Eloisa itay bigat. Anya? Nagipulong gayam ni Eloisa iti ama na iti panangungat ko kadkwana. Kat gapo iti panangungat ko, nagsangsangit kano nagipulong. Iso ngay may nakmat sinalangan ni ipe. Ay, anya mo ta? Managipulong gayam tay nga Eloisa. Iso kasaritam tuman. Kat ibagam kan kwana. Ajak kayat tikas jay arason na. Ay, uwan, madam. Oh, ayan ka din jay kadwa makatulong, Tonyang. Ay, at tapay lang itilikod ti balay, madam. Mapad ka iti ayan na. Kat ibagam nga aghay-hay platak. Gapo iti inaramid na. Ay, saan nga ta amay mayat no da kayo matlaang timang kasarita ken kwa na, madam? Ay! Ang mga nakarkaro ang maong takmanan gapo iti inaramid na. Iso anasaysayat lang nga si kalatan ti makisarita ken kuana, Tonyang. Jonas, nagpardason na ti pa nagpataray mo. Agnireduce ako ni ti pa nagmanmanehom. Saan ka madanagan mo, Nick? Kabisadok ti dalan. Kin nalaingat nga ag-drive. Agpapanpay na lain ka, driver, Jonas. Apay namin nagapapura ka. Makadanan tang tulad ta. Tapno na dardaras ti idadanon ta. Nakabaybayag. Di nakadanon ta DJ Manila. Kapot kinainayad ti ilogan ta. Di mo unay, tagpataray. Ay, mabrik-brik in tala ang tulungan ko. May mayat no kasto ti pan naka-break-in na mo, Nick. Anya, na makapanervyos tilain mo nga agpataray. Kunakmot ang nalaingat ka driver. Iso nga, awan pagdanagan mo, Nick. Anya ka man din, Jonas. Makapanervyos ka. Eh, pasilpon mo. Ada mong awag. Ay, kitaan man o sino ti umawawag? Sige. Ah, ni Mamim. Kasaritam ka di? Sige, yawat mo ta cellphone ko. Tasong batak. Isagda mo pa lang ang tilugan, ah. Tap na makasaritam anay bang ni Mamim. Saan latan? Pag ginayada maron. Anyalat kinanervyosa mo na ya. Iyawat mo kit din. Tasong bata kung tiawag ni Mami. Anya, on the way kayon kin ni mudik nga agawid, iho. Wan, mami. Dasaya at no kasta. Kat ada problema, iti kabarbaro akatulong tayo. Ha? Ni Eloisa, mami? Wan, Anyo ti problema kan ko, ana? indon makasangpat ka nga istorya, no niya ti problema kan kuana, iho. Ibagayo latan, mami. Nasaysaya at ngayon ton agsango tayo ti personal nga ibagag. No niya ti problema kin ni Eloisa. Nalasiken. Bye, iho. Anya ka to ti problema iti dadya nga Eloisa, Jonas. Jack amo. Tadi mo timbaga ni Mami. Ang mga no sadot, wano natangsit, wano saan kat balog. Saan matakas siya ti panagkita kin ni Eloisa? Kasla nagagatmat. Anya nga ro ti problema kan kuana? Jack nga rod amo. Maburbur siya anak itimbaga ni Mami kanyak. Iso masapul apartakak pa ti agpataray. Tapno nadardaras ta ang makaawid. Saan? Di mo na pardasan ti agpataray, Jonas. Ang mga naman disgrasya ta. Saan mo, Nick? Ay! Itrinom, Jonas! Nagtak ti may sapil! Tilugan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Juan. Siyak ni Mayor Solomon. Siyak ti ama ni Munik. Apay ka di? Kan asino ka di na ito eh? Anya, na-disgrasya ti anak ko? Saan? Hello,
Mayor Solomon, nakaawag ka man? Apay ka di. Dagiti ang nagta, amiga. Na-disgrasya da. Anya? Saan? Sa dino tinakadisgrasya ang dami ko? Anyan di ka sa sada. Tanyang, papananda madam kinidawal. Tabi agkas taon na yung agdardaras daping manaw. Ay, nailuisa. Nadisgrasya ka no da senyorito Jonas kini senyorita mo ni. Isuti papananda madam kinidawal. Anya! Napaspas lang hindi pa nagpatarin ni senyorita Monique. Taga-barbaro jaylugan na. Saan ka no nga isuti nakamaneo idi madisgrasya da Eloisa? Ah, sino? Ni ka no senyorita Jonas ti driver idi madisgrasya da. Anya? Huwag yamanag. Tasan ka anapiktaran no napakaruhan, hindi pa nakadisgrasya yo iha. Ngaron, papa. Ni Jonas tinabakaruan. Idindot ta garumbiad lang itilupom, tisugat mo. Napakadaa kaming papa. Adong araw ti mangibaga milagro. Kasla sa anak mo't lanaan ano. Iso, abasit lang. Akayo tinakaidong para nyo, kasta ka di. Uwan, papa. Kasta una ita nervyos ni Doña Candida. Kaputa napakaruan ti anak na. Amigo! Monique! Ha? Natay sabot ang tiyanak ko! Saan? Di ka kumagsawit ti kastado niya, Candida. Makalasat ni Jonas. Sana matay. Pagduwa-duwan ti kasasaad na. Ay na, sapay awan na ira na adara amayalison kad kuha ng iha. Agkasapulan ti Dara. Taado tinagsayasay adara manipot kan kuha na. Ang pagan sa tita ti Dara ni Doña Candida. Siya kung timang idonar para kinukuha na. Kumusta ni Senyorito Jonas, madam? Di pa'y nagsubli ti puot na. Nasalina na ni Tidara. Eh, nangalaan nyo matlaan ti Dara, nayalison kan kuha na, madam. Di Monique, nagpresenta. Nagka-type naman ni Tidara. Naging bagkit din, di pa nagpuspuso ni Senyorita Monique. Nasaan ang nagpangadwa ang nagdonar iti Dara para kini Senyorito, madam? Nasigad na unay nga gayap. Nagkaubing ata. Isungay di kasapulan ni Jonas si Tidara. Kat injaya dagos ni Monique ti bagina nga isot pakaikatan ni Tidara amayan isot ni anak ko. Eh di, mabayag ka pa nga raw dita ospital, madam. Kaya't ko nga pa man subli ti puot ni Jonas. Kat ibagag to iti doktor na apay transfer ko iti pribadong ospital ti lugar tayo. Ay, may mayat, madam. Tapno, masarungkaran min tumot kini Eloisa. Ken masublatan da kay pa nga agbantay. Anya, i-transfer ni Madam ni Senyorito Jonas iti may sa pribadong hospital dito ayan tayo, Tonyang. Wen Eloisa, isuti ko na kanyak ni Madam. Nasayat no kasta, tapno mabantayan tayo mat ni Senyorito. Wen Eloisa, Tonyang, nagsubli ka din tipot ni Senyorito? Saan pa? Nasalinan ka nung iti Dara. Ha? Nakaalaan na matlang iti Dara na isalin ka ni Senyorito. Ni Senyorita mo ni. Agkataypan da ka no iti Dara. Anya? Baglakit din tada ni Senyorita mo ni. Isut nang ispalkan kwa na ken patay. Gaputi indonar na adara. Ay, mabit lang. Umaya ka. Kumusta kayong tatang? Eloisa. Nay, apay nga nagawid ka. Day off ko itangal daw tatang. Iso ang nagawid ha? Kasta aya. Anya nga ro dagita bit-bit mo. Nakitsandak ngayon mo na sakta ang nagawid ak tatang. Ay, kasta aya. Ala, sumrek ka nga ro dan balasan ko.
mutuya ang kita bit-bit mo ta sa akong ti makaamaw. Imuraga kiti karnit baka si datayo tatang. Nag-iimasan. Aduman nga rodan itang ti makankaw, no karnit baka ti si data. Siya, jak maimas ti mangan tatang. Tada problema iti pala pagpapaya. Nay, apay, ung-ungtan nakakadilata ni Madam Candida. Gapaw iti panakabuong mau iti glass painting ni Senyorito Jonas. Saanan tatang? Kan awan ita ni Doña Candida iti balay pagpapaya. Nay, kit napanan na nga raud. Di ka di pa nadamag? Ti anya, Nadisgrasya da Senyorito Jonas kan Senyorita Monique idikalman tatang. Bayat ti panagawid da kuman na sumangpat. anya. Naipadamag pata ni ti radyo kan iti lokal at telebisyon tinapasama kadakwada idikalman. Daknang day ta adamag ta, nairanamag ta na perdi di radyaw. Kan sa anak mo ta nahiling agbuya ititibay. So ajak naman tinapasamak, ana disgrasya dagayam. Ang anya nga rodan ti kasasaad da balasang kaw. Nasaya at mata saan ang napakaruan ni Senyorita Monique. Ni Senyorito Jonas di man napakaruan tatang. Ta saan kano ka nagsubliti puot na ngaging gaita. Ay, saus. Wan tatang, iso nga amin kami iji balay pagpapayak kat agdandanag. Gapo iti pa nakadisgrasya ni Senyorito Jonas. Ay, numuda ta isulaang ti anak ni Madam Candida. Ay, kit numatay. Asinon to pa ti agtaway di ti kinabaknang da. Diyos ko, uray klaseng gari ti daytang yung bagayo tatang. Di ako mamot ibagbagay ti kasta. At adalakat nga rin nervyosak. Ay, adayumit nga raw ti ospital. Ta sarungkaran ta kumama at balasang kaw. I-transfer ka no ni Madam iti pribadong hospital dito ayan tayo. Apaman niya agsubliti puot ni Senyorito Jonas. Ay, kasta ka day. Ay, kit mayat Taintay tumot sarungkaran balasang kaw. Unik, matay sa amot ti anak ko. Taging kay takat di mat lang subliti poot na nga uray na yalisunan ng itidara. Di kay mauna ni tinamnama Doña Candida. Tita, kunablatan kanyak iha. Tita, tanasingan kami matititunggal may sa iti abayo. Sige, naiso ti kayat jo. Dita ko nakarka na kayo. Da kayo ti masurot. Ti anak ko, iso tinagarang ang munek. Kita nyo. Iniinutan nga ang mulagat. Diyos ko, agyabanak. Nakapuot mo't langan ti anak ko. Jonas? Jonas, magmangag na. Jonas, iho. Agsao ka kumanamang mangag na kami, anak. Sa dino, ti ayan ko. Tita, nagsaon ni Jonas. Nakaputan. Natayak ka din. Saan? Si bibiyag ka, iho. Nalasat mo ti critical akasasaan mo. Tanakapuot kan. Anya ti napasama. Kan sa dino, ti ayan ko. Ada ka dito ospital, Jonas. Di mo ka di malagip, di pa nakadisgrasya ta? Muni, Wen, siyak ta ito eh. Nadisgrasya ta, di pa nagawid tayo di lugar tayo. wan gayam, malagip kon. Naptak, jay may sapilit tilugan ta. Iso jak na kontrol idi, ti manipela. Anak ko. Naimbag ta nakaprino ka pa eh. Sakbay anawanan kay ti kontrol iti manibela. Ada ka di sugat mo, Muni. Basit lang ti garumya ti tilugpok. Naimbag kit di ata sa anak ka napakaruan. Ni Papa? Hello, Papa? Hello, kumusta kayo dito ospital? Nakaputan ni Jonas, Papa. Nalasat na matlangan ti pagkad. Nagsaya din no kasta. Wen, Papa. Anya garo dito ti plano ni Doña Candida. Kinasarita na ti doktor. I-transfer na kano ni Jonas iti may sa pribadong hospital ti lugar tayo.
Nasay-sayang nga agpaiso no kasta tiramidan na. Tapno si Dag, apang bantayan na kengkwa na. Wen nga ron, papa. Iso nga kat malam siguro. May biyahe ni Jonas. Eloisa! Eloisa! Oh, apa ito niyan? Agdardaras ka man tayo masidag ka niya. Makita kan tumatlangan ni Senyorito Jonas, Eloisa. Tako na ni Madam. Nga ingganat malam, kat i-transfer dan ni Senyorito iti may sa apribado nga ospital dito'y lugar tayo. Agpaiso? Wan! So nga, intanto kitaan ni Senyorito, apaman amay transfer ni Madam. Ay, wan naton yang. Agam masaludsot ko man gayam. Anya ti paborito a prutas ni Senyorito Jonas? Apple, kan grapes. Ah, kasta ka di? Igatangak tuman ka dagit a paborito na a prutas. Tapnadan ti pasarabot akan kuana, inton sa rungkaran tayo di ospital. Lo, mudi kaya. Nakawag ka man. Wen papa, gaputan na i-transfer mi ni Jonas iti pribadong hospitality ayan tayo. Kasta ka di. Wen papa, iso nga agawid akmat nandita balay. Sige, nagawid ka nga rin niya. Tapno makay na nakamatan. Wen papa, bye. Ay, makaawid akmat nan. Ni Madam. Ay, hello Madam. Tonyang, na-transfer ko ni Jonas. Isungay bagam kindi Eloisa. Tao may nakpay lang sukata na magbantay kindi Senyorito. Ay, uwan Madam. Ibagam kang balo ni Tiarwated na ha. Naisupay lang di magbantay kindi Senyorito. Iti sumagbabanungal daw. Uwan Madam, ibagat to kini Eloisa. Masapol adarasag na ha. Tapno makawid akmatan di tabalay. Uwan Madam. Eloisa, makita ka puro napipintas amin dagiti irubrubwat mo nga arwata mamapan mangbantay kini Senyorito Jonas sa ospital. Wanto niya, tanakababayin mo't kini Senyorito na dagiti daan akawas ko ti makita nantong arwat ko. Ay na Eloisa, oray anya ti iarwat mo, basta nadalos kan saan apigis, kat okay kini Senyorito. Saan anauyaw akas ka dagiti daduma ababak nang. Masinterkwetan ti talagang ugali ni Senyorito. Tasyak ti mangbantay kan kwa na di ospital. Nasingpot ni Senyorito, Eloisa. Saan na nga mo ti abungot? Wen, adabasol ko kan kwa na. Ta nabuong ko di glass painting aladawan na. Saan mo mat nga enggagarat ipan nakabuong dayjay ladawan ni Senyorito? Wen, kuna ni madama nang inakano ti panang paramid ni Senyorito iti dayjay. Agsuri kan tulatan kan kwa na. Amo na nga ta nabuong ko day dyan natawan na. Day pati dyan mo. Ngambay damagat tuman kini mata. Awagak to inton madamdama. Sige man ton yang. Sikan tulat na nga rodan di pa kamuak. No makapagsarita kayo kini madam. Hello, Tunyang. Apoy kay bawag kapailan. Agawid akmutan di tabalay. Ay, adda nga ming padamdamag ni Eloisa, Madam. Iso nga inawagan kayo. Anya dayta. Naibagayo ka no ka din kini Senyorito Jonas di panakabuong ni Eloisa di glass painting aladawan na, Madam. Ay, jakpay da ibaga. Tagayat ko, ani Eloisa, mismo ti ibaga iti anak ko. Di panakabuong na iti glass painting aladawan na. Anya? Wado niyag. Paguray ka ba? Saan ka di pa nagkarubat ni Eloisa may dito ospital? Nakarubuatan madam. Urayan na lang ti driver tayo amang itulog kan kwa na dita ospital. Ay, masagsagsagana ko na makaawit dita palay. Makadintigo sa kuna yan. Nala, sige ka Rodan. Bye! Bye, madam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Ato niyan, nawagam ka di matlangan ni madam.
Wow, ni Eloisa. Nadamag mo lang, timbaga kasaludsudan kan kwa, ha? Wow. Kunana, di na pa'y imbaga kini senyorito, ti nabuo mo aglas painting aladawan na. Anya? Kunana, asi ka ti mangibagan tumatlaan kan kwa na. Matanda na ganak. Amangan nung tanak tumatakas kin ni madam mga inana. Saan ka amatanagan, Eloisa? Tay kunakon. Nasingpat kan nasayaan ni senyorito. Wanang, pagayat na kanunay day jalatawan na nabuong ko. Uray pa. Awanan ti maaramidan na, tanalpasan na nabuong. Agsuri kan tulatan kan kwa na, Eloisa. Una yun day japan nakadisgrasya makini Jonas, papa. Kabarbaro pa'y matlarot ti kutsek. Nadadaalan. Bunik, Papa, apay adi mo may sina ti panagkita mi tinadadal alugan mo. nga po ta masayangan ako nay. Kabarbaro ti kutsek na disgrasya dahos. Saan ka masayangan? Ti pagyamanam kat nakalasat kayo ken Jonas iti daya disgrasya. No kumasyak ti nagmaneho, papa. Siguro, saan kami ang nadisgrasya? Anya? Nakaitumat kami. Tapayakas la pabasulon na iti panakadisgrasya. No saan nyo ko mga imbagbaga ka ni Jonas na isot maneho ti kutsek, iti panagawid ni. Siguro, naliklikan ti disgrasya, papa. Naibaga kidi nga iso tagmaneho, tamok ti kinaadnad na. Anya ananad, papa. Di wala mo no kasanot pa nagnernervyos ko, hindi nagmaneho. Tapay, Nakaparpardas, papa. Aglaloy din nyawag ni mami na nga da problema kini Eloisa akatulong da. anya? Iti nalpas na nagsarita kini mami na, aring napatayaban ng tikutsek. Kasta ka di. Uray lasong-lasong identi kalsada, saan ang nagminurapulos? Ay, anya? Napagkas na lata ti taray tikutsek. Iso dayjay, naplatan. Paglakid din nato nakapagpreno pay. Sakbay anawan ng ti kontrol ti manibela. Ay, nagbiduta ka talaga iti panangibagak. Nga iso tagmaneho no agawid kayo. Talaga, papa? Kat no natayak ko ma? Bali na kayong mutlaw tinang isarsarak kanya. Mabanag to di ospital ta kasaritak iti nalapat ni Jonas. Ha? Tiyambok hindi kat natalgad ka. Iti panangkuyog na kin ka, iya Manila. Nga misumot ganti nang isarsarak iti dandaniyon nakatayan. Sipo dito si Mang Patak dito ospital. Saan pa nagmulagat ni senyorito? Naimas na tatiturog na. Saan na nga mo siya kung timang bantay kan kwa na? Agar-arang ang senyorito. Kas nagtagtagainap. Awan pa iti na kain labag, a babae mo nik. Ngamnat dantuman, kat sikati umuna apang ipagaak. Talaga nga tanga awan pa nakainlaban ni senyorito. Wano, amangan kit no bakla. Sino ti bakla? Ha? Senyorito, nakariin kan? Ha? Eloisa? Si kamat gaya man timang banbantay kanya. Wan senyorito, nagawid pa lang ni madam. Amok, naimas pa ilay tayo titurog yo. Ay, nakapuotak. Kasla, ada na itubong itilapayag ko, ti balikas a bakla. Ah? Sino ti kunam a bakla, Eloisa? Ha? Ay, kuha senyorito. Diyos ko, niya nga tatibagak. Oh, apay akit kita anak matlatan, Eloisa. Kunag, sino ti bakla? Ah? Ay, kuha senyorito. Kasinsin ko. Kalaat-latan na nalagip ko itay. Naisawang ko ti bakla. Agpaiso ka di, nga ada kasinsin mo a bakla. Awan senyorito. Ay, iyam amo nagtuman nga rutkin ko na. Intun naimbaga kon. Kaya't ko ama-am mo, ti ko nam akasinsin mo a bakla, Eloisa. Hello, Tonyang. Apay ngay mawag ka? Kaputa, mga kaaran akong amakaan mo, Eloisa. Nung naibagamon kini senyorito, tinabuo mo aglas painting aladawan na. Ay, kwa, tsak may naibaga. Anya? Ay, apay, maturog ka din ni senyorito? Nakariingan. Kat
nabayag kami nagsarsarita. Apay nga ron, adi mo pa ilang nga ibagati na buong mo alatawan. Ibaga ko may tayan nga nagnervyosak. Tsak na ibagagin kay ta. May mayat kasi kati makaibaga, ngamdi sa bali, Eloisa. Iso nga ibagam to. Wan, di ka kadagdanag. Ibagak matlakan ko na. Barang agdi nakto kagura. Nagparubuhat ka mat, Monikia. Pabanam ka di. Inaksarong kara ni Jonah sa hospital. Ano niya? Baban ka man ron. Kaano lang na itipapan mo? Kayat ko mamwa, no si Maya at lang, di ka sasana, iti pa na kay transfer na. Saan ka nga ron ngagbaybayag? Numapan ka? Wanta pa. Kat ni dawal ti driver ko. Iso adi na ko mapakadanagan. Sige. Ingkay nga rudan. Tapno na sapsapan tumot lang tisang putyo. Ano nga ta? Ibagak nga tan kini senyorito na buong ko tiglas painting alatawan na. Nga, kasanunungan na. Diyos ko, tulungan na ko ma. Eloisa, maulawag. Ha? Maulaw kayo, senyorito? Wan, maulawag. Ti saan mo apanagtal na iti sangwanag. Ha? Pag nakaapag na, makaulaw ka akit kitaan. Sorry, senyorito. Agtugaw ka man kit di iti ka ama. Tapno sa anak ang maulaw kin ka. Oo, senyorito. Kasta, agtal na ka. Tadi ka kat pag naapag na iti sangwanag. Ay, makaulaw ka. Pasensya kayon. Sorry. Saan ka man asori. Awan mo't basol mo. Ada, senyorito. Ada basol ko kada kayo. Anya ko mati basol mo kanya, Eloisa. Saan da kumakaaungat, no? Ibagak ti basol ko kada kayo, senyorito. Ibagampay nga umunati ko ng abasol mo. Ket no nalagan ti nakabasulam, apay ko maakaungat ka. Ikaw na ngamin ni madam. Nadagsan ti nakabasula kada kayo. Anya nga min ti nakabasulam. Ay dinto ta, jakmat pa'y simmang pat ijay palay. Gapo iti pan nakadisgrasya mikin ni Monique, ang naggapo ijay Manila. Senyorito, pakawanan ta ko ma. Anya pakawanan nga ibagbagam. Anya nga min ti nakabasulam kanyak. Nabuong ko ti glass painting aladawan nyo, senyorito. Anya? Saan? Pakawanan ta ko ma, senyorito. Saan ta ko mga ungtan? At tuyak, agparin tong mga kitisangwanan nyo, dumawat iti pamakawan nyo. Tumakder ka, Eloisa. Di ka agparin tumang itisang manag. Ta sa anak mo't a Diyos, weno santo. Kuna nga ni mami yo. Nangina ka no ti panang paramedyo iti day glass painting aladawan nyo. Wan, agpaiso ang nangina. Inutak lang nga natin naganabayadan iti kada bulan apa nagsweldok, senyorito. Saan? Awan maksay iti sweldo. Tsak ka ba ulan abayadan iti mamaminsan lang? Asino ko mangamin, tinag ko na, abayadam tinadadaal mo. Ha? Kaya't yung asawan? Saan nyo apabayadan kanyak tayo dyan na buong ko aladawan nyo? Saan, Eloisa? Iso, di ka kumamadanagan. Agyaman ak, senyorito. Agyaman ak una iti kinaimbagyo. Nimot Eloisa, tuyo mauawag. Anya nga tat ibagana. Hello, Eloisa anak. Tatang, nasulbaran ti parikot ko. Anya aparikot mau ti nasulbar. Di pa nakabuong ti glass painting aladawan ni Senyorito Jonas ti kayat ko asawon, tatang. Saan da kadimot laeng apabayadan kin ka anak ka? Saan, tatang? Una ni Senyorito Jonas, awan ka no ti mabalin, no nabuong man day di aladawan na.
Kat ay saan nakamutlaang nga kinaungal? Saan tatang? Gusto gayang timbagan nito niya akadwa kakatulong. Ana saya at kan naasin ni Senyorito Jonas. Napalanti bantay mo, Jonas. Nagpakada itay ang mapanbit ag merienda iti kantin. Dandanin 30 minutes sinapalamas na maging gaita awan pay. Siguro kat naimasan natin nagmerienda. Iso naibayag. Madingag bantay iti masakit ti kasjay. Baybay-an na ka? Saan nakmut abinaybayan, Munik? Anya asaan? Idinto ta di pa'y nagsublaging gaita. Bayam latan. Ay, sabagay. May mayat no awan. Awan is turbo iti ka nagsarsarita ta. Umimimbag mo't lakit din lagi ti dadto masugat ko, Munik. Agawam tak paimbag ha? Tapno makaawid kan to ni di balayo. Wan, iso nga rod asursurotak amin abalakad kanyang ti doktor ko. Ay, wen gayam. Thank you, Munik. Iti anya? Iti panagdonar mo, iti dara. Ay, namin iti masarakan da pangalan da iti mayalison kan kaadara. Gaputa mo, ngagkate puta. Kang gaputa jakmot kaya't amatay ko. Iso anang pasinta akon. Asya akon ti pangalan da iti dara amayalison kan ka. Tapno agbiag ka laang. Agyaman at tagkatayp ta iti dara, Munik. Utang ko ti biyag ko ken ka. Wen, nasayaat mo at no kasta ti amom. Iso di ka aging ingrato kanya, ha? Pinaktang-tangsitan. Tano sana gapoy ti dara? Siguro natay kan. Saan ko man anasilpon ti angas mo, Jonas? Sayang, tadyak na danon ni Monique, amigo. Mabalin ko man na danon mo no nasapsapa ka, dimtang. Napanan na gamin. Sinarungkaran na ti anak mo, di ospital. Aniha, ay nakapapain pa'y kitin. Nagtaktak man na iti oras ka pulang iti anak ko. Nasingad da nga gayam. Isungay tay, agpagada, mapan di ospital pinalubusak latan. Agyaman na. Maguray ka. Anyang gamin ay ati bagam iti anak ko. Ay, kwa. Umaya ko magyaman kan kwa na iti kinasaya at naunay, amigo. Agasam, isuti na gido na rin ti dara kiti Jonas. Tapno makalasat lang ti anak ko kan patay. Utang nga na yung baganakam ni Jonas iti anak ko na ita, dunya kandida. Wan, Mayor. Kataging ga si bibiyag ti anak ko. Bigbigan nanto day nga utang anay bag-anakam kindi mo ni. Apingita lang ti susuruk mo tayo ni Jonas, Eloisa. Ha? Ay, kuha, senyorita. Talaga ka di nga iti kantin, tinagapuan? Uwan, senyorita. Apay nakabaybayan ka? Danta ni may sanga oras na nagmerienda ka? Agda ngamin nakasarsarita ka bakat? Iso anay bayagak, senyorit. My goodness! Kapula ang iti nakasarsarita mabakat? Bingay amon ti responsibilidad mo kini Jonas? Ha? Di, saan mat, senyorita? Ha? Madida tayo naramid mo, Eloisa. Ipulo ka kinito niya kandida. Munik, saan ko maatila adda nga ipulpulong mo kini Mami? Diyak ka ti panang baybayagan ka ni Eloy sa abantay mo, Jonas. Saan nakmo ta binaybayan? Anya saan? Idinto ta dandan may sanga oras na iti kantin. Saan na ka na nalagip? Nakisarsarita lang kan kuano ti may sa bakit nalipatan na kan? Munik, Basta, ipulong ko kini mamim. May met pa nito niyang ti may mangbantay kan ka dito ospital. Tasan analiway ti trabaho na. jak kayat anito niyang timang bantay kanyak, Munik. Ape, adi mo kaya? Naisot mangbantay kan ka? Nalaing asumao day a babae. Uray la makapugpug sunog istorya. Anya? Iso ajak kayat nga isot mang bantay kanyak, Munik. Tudyang, nairabot mo ka di amin ang dagitim pa isagadag kan kagarwatan ni Jonas. Uwan, madam. Itay pa'y anay punpun ko iti dakkel na maleta. Nasaya at nukasta. Madam, ti cellphone niya o agri-ring. Ngimot munik na iti umawawag. Anya nga tati bagada. Hello, Munik, iha. Tita, kasarsakmat ko lang iti balay ni ang nagapoy di hospital ngayon ni Jonas.
Kumusta nga rodan ti pasyente tayo, iha? Adon ti si mayatan na, tita. Kaya miso na lang ang problema. Anya ti problema kini Jonas? Sang miso ti problema? Sino nga ron? Jay bantay na, tita, ni Eloisa. Karamba! Ada ka di linuloko nga rami daya katulong amang bambantay iti anak ko. Adda, tita. Kas labay-bayan naman lagtan di bambantayan na pasyente. Pagkunaam, iha. Hindi siyempre kasi ti silad nga ni Jonas. Awan ti magbabantay kan kwa na, tita. Anya, karamba! Napananidi ni Eloisa. Hindi din naman ko kay ni Jonas. Kung nananapat ka na ng merienda ti kantin. Yung tinagas na, danda ni may nga oras sa nagsubli ti ayan nga anak yun. Aniya! Karamba! Kasano na kasapulan ni Jonas apayawat na? Tita, di nagsuro na, kiti katulong yun, tita. Iso akin na lang, ipulong ko kada kayo. Saan amabalin amabaybayan na ti anak ko iti ospital? Kasaritak dayjay nga Eloisa itinalapat, apaman ang makapanak dita ospital. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Tonyan. Apay ngay mawag ka? Ay na, Eloisa. Patsyat ka man ang kini, madam. Papay, awanak mo di damansyon. Imawag ni senyorita mo ni. Kat impulong na kini, madam. Pas lamabaybay ang kano abantayan ni senyorito dita ospital. Anya? No kasta, taga nagipulong ni Senyorita Munig? Agpaiso ka di? Ang mabaybay ang ti obligasyon mo akas bantay ni senyorito Jonas, Eloisa. Saan apod no day taton yan? Apay nga rin akas di ti impulong ni senyorita Munig iti madam ta. Ha? Dumag ka, ta istoryak, nanyat makagapo. Ajak nakasubli adagos idi, iti ayam ni Senyorito. Tangganak ana imbag ton yan. Mabaybayan ni Eloisa, ti bambantayan na pasyente da ya ospital. Wen, papa. Iso na sasayat ko mano day atong niyang lang timang bantay ni Jonas sa ospital. Pagkunam, ang mabaybayan ni Eloisa, ti obligasyon na. Nadlaw ko, iti papan ko pa ng sarungkar ni Jonas, papa. Iha, san ka kumangagbalin as sensitibo unay? Aglalo no may papan, iti kabarbaro akatulong da. Tamangan, no ipagarbda, apadpadaksam. Apay sumata. Naliway da dyan ng Eloisa. Iti na ipakubit kan ko na trabaho, papa. Nagpapambay. Uray, naipulong ko kini doon niya kandida. Anya? Wan, papa. Kung naan doon niya kandida, salangadan na ni Eloisa. Tudyak, magirubwat ka kadagiti arwatam. Tanukas ka sa runtulang sukatam ni Eloy sa amang bantay kini Jonas si ospital. Anya, madam? Tiyak kaya ti padang baybayan ni Eloy sa iti anak ko. Madam. Inistorya kanyak ni Eloisa ti puno apasamag. Panagkita. Saan mo't anabaybayan ni Eloisa ti obligasyon na? Karamba! Di mo'y kalintingan jay pada makatulong. Tamangan na uresi ka, kat irabraban ko akapungtot. Ay, dahil tatirigat na kada kayo, madam. Nalaka kayo unay amamati, kadagiti amin nga, ibaga kada kayo ni Senyorita Munay. Sumardengkan! Taamangan lo si kati pangipapasak iti pungtot ko, kindi Eloisa. Ni Tunyag. Hello, Tunyag. Ay na, maipe. Talaga adin sa makapudpud no ni Eloisa, kadagiti naitad kan kwa na at trabaho. Ha? Ay, taapay man na, Tunyag. Pinabasol ni senyorita mo ni. Ang mabaybayan ti anak yu ti bambantayan na apasyentimi, ama. Anda, ay nagdakasan no padpadaksan dahil amonik ti anak ka. Tidakos na. Patyan amin ni Madam dagiti impulong kan kwa na ni senyorita mo ni. Ay, saan ang mabalin akasta, titrato dakin ni Eloisa. Ay, nasaysayangat langan. Nuagik ka nakatulong da doon niya kandida.
Talaga ka di nga awan apulos pa kay aywakan ka, Eloisa. Pinagbantay ka iti anak ko iti ospital. Kalpasan ana po mo ti glass painting aladawan na. Sa pali madan ti pinatawad mo a problema. Madam, saan ko naliwayan ti obligasyon ko kini senyorito? Dukas ta. Ululbutan naklaan ni Monique. Ha? Kasta ka di, ti kayat mo nga ipakaawat kanyak. Ha? Itaakas namin kini senyorita Monique. Kat apektado unay na may papankin ni senyorito ti pagsasaritaan. Karamba! Urnusin mo dagiti arwatam. Dagiti arwatam ngayon tugot mo dito ospital. Tanito niyang ti magsukat kan kaabang bantay iti anak ko. Anya? Oh, apay ngagmulagat ka? Di mo kayat? Agreklamo ka? Ha? Saan matkit di madam? O sige, no iso ti pagayatan nyo, da kayo ti matungpal, madam. Anya ti kunayo, mami. Sukatan nyo ni Eloisa, abantay ko dito ospital. Wan iho. Kat dito niyang to ti umay magsukat kan kuana akas bantay mo. Tadyak kayat, ipanang bantay kan ka ni Eloisa dito ospital. Mami, no dagiti impulong kada kayo ni Monique, ti rason apang sukatan nyo kini Eloisa akas bantay ko. Diyak kayat. Karampa! Tapay ati mo kayat iho. Idin do tambay bayat ti serbisyo nito niyang ngam iti taychay ka Eloisa. No para kanyak, mami. May mayat ti serbisyo ni Eloisa, ngam iti day di aton niyang. Tambay bayat ka di para kad ka. Nga uray mabaybayan na ka dito ospital. Saan nakmat abinaybayan, mami? Dalawag, dagiti impulong kanyak ni Monique. No saan man anak kasubli adagos iti ni Eloisa dito ayan ko, iti na pan nagmerienda iti kantin. Kat adda rason, mami. Maawatak di dya sitwasyon. Karampa! Saan mo nga ikalintigan ni Eloisa? Tagdadata, asaan ada saya ti panagbantay na kad ka. May bayat, tunay to dyan. Para kanyak, mami. May ti serbisyo ni Eloisa. Iso ajak kahit asukatan nyo akas bantay ko dito ospital. Agyamanak, tagtalag kayo lang ta kanyak, senyorito. Kaputa makitak mo ti kinagagat, kan kinaanos mo amang serbi kanyak dito ospital, Eloisa. Agyamanak, senyorito. Siyak ti agyaman ken ka. Tanakan anos ka, amang tartaripato kanyak. Kunaklakit din. No di mo mapanugot ni mamim, asyak matlang tagtultuli amang bantay kan ka dito ospital. Diyak kayat anito niyang ti agbalay na bantay ko, Eloisa. Tampay mat. Nagagat kan na anos mat nito niya akas kanyak, senyorito. Sikat ti kayat ko akadwak dito ospital. Ngam nung mabalin, saan akayat ni senyorita Monique asyak ti bantay mo, senyorito? Saan nga iso ti rumbang amang pili? No asino ti kayat ko akadwa dito ospital? Agkasingad unay ni mami man niya, senyorito, kini senyorita Monique. Wen, ta nasingad ti pamilyami kan ti pamilyada. Kan nagkaubingan kami kin ni Monique. Ngam agpapampay nasingad kami nga agpagayam. Kat jaklat ta kayat nga iso ti agpili iti bantay ko. Oh, basuro na ka nagkapoy di ospital Monique. Iso nagdiritsuak dito palayo. Anya ti nagsurunan niyo di ospital, tita? Di pa nagipilit lata ni Jonas, ani Eloy sa lata ti magbantay kan kuana. Anya? Masurunak, tasan akayat ni Jonas sa sukatan nito niyang ni Eloy sa akas bantay na. Mabaybayan nga roda ni Eloisa. Isubilat kayat na nagtalinada bantay na. Day tangarod ti pakarurudda kay ti anak ko. Anya ti agdakin ni Eloisa. Tay sulaunay ti pakayaywan na, tita. Tsaka mo, iha. Ha, mapanak to man di ospital. Kasaritak ni Jonas. Unak dasan ka bumiyang, no asino ti kayat ni Jonas amang bantay king guana. Papa, nasingad kami nga agpagayam kini Jonas. Iso adyak kayat ang mabaybayan da iti ospital. Nga madanakam dagiti katulong na. Uwan, ngam kaslawan anyaman na kini Eloisa kagdama ka sa sadita ni Jonas. Atap mo lang dayta. Numadi ko mati serbisyo na. San ko man nakayat ni Jonas, nga iso ti agtali na abantay na iti ospital. Hello, Tatang.
Nakaawag kayo, Mat? Ay, kaputa, daindanon kanyak ni Tunyang, may papankin ka, balasang ka. Anya timbaga kada kayo ni Tonyang, tatang. Iti panang pabasol king ka ni senyorita mo na ka, mabaybayan ni Jonas dito ospital. Saan kayo matanagan? Nalpasan day ta parikot. Ay, anya ti kayat mo asawan. Ingkalintagan nak ni Senyorito Jonas kini mamang na. Anya, Kaya't makapasukatan ni Doña Candida amang bantay kini Senyorito Jonas. Ngam, saan ni manugot ni Senyorito? Kan, imbaga na, asan apod no amabaybay akti obligasyon ko? tanuin sakit na kamit laang ni senyorito Jonas. Wan tatang, kat napanag nakakunti kinasaya at unay ni Senyorito Jonas. Lakit say-saya atom nga raw ti mangisirbikin ko na. Ikit sapay lang kumatawan ton ti pagkapilawang kargi ti amaw. Nimot lang Doña Candida kan Senyorita Monique timang dildilaw kanyak. May sapay day amo day. Masubraan naman ti agipulpulong kinindun niya kantida. Tsak nga rod maawatan tatang. No apay akas na napudot lata ti ulo kanyak ni Senyorita Monique. Papa, nakarubat kayo man? Mapan kayo kadidya mo disipyo nga oray Sabado? Saan nga dya iti babanak? Sa di na maron, Papa. Kayat ko, asarungkaran ni Jonas. Ay, sayang. Noon ko at naka-schedule na, Papa, nakitangal daw. Sumurot ako, Mama at Papa. Kaano lati papan mo? Ay na, sa kalpasan na kayat mo manen ngumay kita ni Jonas. Ano ko mang, oray aginal daw ka mang sarungkal ken ko na di ospital. Anak, ay Jesus Mariosip. Masobram sa una yan, ti kinasaya at mo kini Jonas. Saan mo ta, Papa? Sige, mapanakon. Agur ura yan, ti driver ko. Gyamanak iti panang sarong karyo kanyak dito yung ospital, Mayor. Wen, tadakayat ko, nga umay kumpirmaran kin ka. Ha? Ay, anya ti kayat yung amalawlawagan, Mayor. Agpaisugat diya saan mo kayat ti panawa. Kat napaggas ti panagmaniho mitilugan nyo. Ha? Ay, Wen, saan lang ti sungbat mo. ay, saan mo't unay anapartak ti kunak? Mano, ti kataray na. 130 kilometer per hour lang, Mayor. Adya, tasar ka di pa ilangan na partak na ita para kin ka. Makawawid ak ngamin una yan, idi. Biso pinartaka kon, Mayor. Ngam at di kay nakaawid ka po iti kinakaskasiro, madriver. Nadadal pa ka barbaro alugan ti anak ko. Saan kayo amadanagan? Ibagak to kin ni Mami. Sukatan medyo nadadal alugan ni Monique. Sa nabali, ti pan nakadadal di alugan tamasukatan. Ngam no ti biyagyo kuma tinapugaw. Pulo sa sana na may subli Jonas. Sorry, Mayor. No natay kumati anak ko. Anya kuman ababawik anang ibaga asik ka tinagmaniho. Iso ano adan tupay sunod na. Kaslasan kan apiyaran ngagmaniho. Anya? Nanandad pa ngagmaniho ti anak kong sika. Iso asan ka na mapiyar ang mga imaniho king kuana. No adan tupay long distance apapanan nyo. Hello, Jonas, iho. Nagaawag ka ba? Dapat ang maluksawak, mami. Sino ti kaluksaw ko? Di ka ti Eloisa? Kulat tuwat nga binana sa isaya at anito niyang timagbantay kan ka ti ospital, iho. Saan ani Eloisa ti kaluksaw ko, mami? Sino nga ron? Ni Mayor Solomon, mami. Anya? Tapay! Anya di naramid huwan na imbagakan ka ni Don Solomon. Anagluksaw am unay ako na, iho. Kuna naabasol ko kano. No natay ni Monique iti pan nakadisgrasya mi, mami. Anya? Binabalaw na kiti napaspas kano apa nagpataray ko. Ngayon po onti pan nakadisgrasya mi, mami. Wan, imbagamot kanyak na ita ni Monique. Kuna na anapaspas ka noon ay ti panagpataray mo. No, mami. Disgrasya day jay. Saan kumat nga mo? Anak, nasaysaya at matlaang, tinaanan a panagmaneho. Magaw-awid akong munay, mami. Hindi ibagayo nga at problema panggap kini Eloisa. Anya,
Gapula ang iti dayjay, nagpartakan di pa nagpataray mo, hindi nagawid kayo. Wan mami, ganun gayang. Italangan malagip ko adamagan. Anya nga ti problema yung kini Eloisa. Managipulong launay. Among ka di asinalangan nak ni Ipe nga amana. Gapo iti panangungat ko kankwana. Idi na buong na ti glass painting alatawam. Anya? Dayjay, ti ko nagka-problema kini Eloisa. Managipulong. Bayan nyo mami. Nakasaritak to ni Eloisa may papaniti day taabana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sangom no tinarami niya pa ng salamat ka ni Jonas. Kapula ang tinaistorya kada kayo, kinapaspas na pa nagpataray. Iha, isot po, tinakadisgrasyan nyo. Nung natay ka, may subli na nga tatibiyag mo. Basit na ang agarom yan, tinasagrap ko. Agbabanbay, tay kunakon. Kaslasan akon ng agpiyar nga isot agmaniho. Nuad dan tumanan, papanan nyo nga dayo. Ang awag niyo, Papa. Nimot doon niya kandida na ito yung mawawag. Ang mga no, damat na pati niya bagana. O sige, sumbatan niyan tiyawag na. Inak mamatitayan, nagiti katulong tayo. Hello, Dunya Candida. Agyaman na kasi nung batang lang nga dagos ti awag ko, amigo. Gaputa mangan gunak no adda importante unay nga ibagam. Isoyak nagtaktak. Asimbong ba't iti awag mo? Talaga nga da nasisitaunay nga ipagam, Mayor. Anya da ita? Di ba iba pa ni di panangungat mo iti anak ko? Gapoy di panagkadisgrasya da kiti mo ni. Nailiklig da kumati disgrasya no amo ni Jonas sinagan anad. Mayor, sana nagayatan di anak ko di panagkadisgrasya da. Agbabanbay. No saan kumana pagkasunay ti panagpataray na, mabalin na sandaan na disgrasya. Nala, sana ba ni tanalpasan? Kan sugat lang tinaganap ti anak mo di panagkadisgrasya sa iti anak ko. Iso sana rombang nga sinalangan mo pailaan ni Jonas. Kila babawi ka nang ibagay di ni Jonas, nga isot mangimaniho iti lugan ti anak ko iti panagawid da. Urayan niya pa'y tisasawam doon, Solomon. Kat sana na ba'y sublipay na katinalpasan a pasamag. Diyo ka diyan mo. Milyones ti pinanggatang ko iti lugan ti anak ko ana disgrasya. Karamba! Kabala kabayadat nga uray mano a milyones doon, Solomon. Ibaga, na uray tamat langal daw, bayada. Donya Candida. Anyat kinanayo, Papa? Nagsinungbat kayo kan Doña Candida, iti panagsari tayo iti cellphone? Wan, Anya man tinagsinugbatan nyo. may baban iti panang salangad ko kin Jonas, gabit ti pat nakadisgrasya yo. Papa, kunakmat ngamin kada kayo idin. Di yun salsalangadan unaungtan ni Jonas. Gapo tinaistorya kada kayo. San kay kumaan na disgrasya? No sana gapo iti kinakaskasiro na. Uray ata sa anak ko tanaan ano. Agbabanbay. O sige. Ngam ne, Papa. Ang mga no dahito yun ti pakarakrakan ti panagagayam ti pamilya tayo. Kan ti pamilyada. Saan ba't nga da? Tinasayaat. Agdawat kayo ti dispensakin Doña Candida. Na, adya, siya ka mayor. Dumawat na kiti dispensa. Tapno maagasan ti panagsinungbat yung kan Doña Candida. Iti ka anuman. Saan kong aramidan ti bagam? San ada kas tiramiden yung ibagbagak, Papa? No pagsayatan laki ti kaduan. Yak kayat. Dahil jay kiti adon niya kandida ti rumbang nga dumawat kanya kiti dispensar. Akas nakalalay nga ngagsarsarita. Tay ko na akong Papa, diyo ko may palubo sa marakrak tinapintas alangan-langan tayo kada Doña Candida. Naglagipin nyo. Iso ti paggapgapan ti kadaklan akampin fan diyo tunggal eleksyon. Madam, apay akurot manan timugin nyo. Gaputa makapungpung tutat yan. Nganya ti kapungtot yaw, madam. Diyay baga ni Mayor Solomon. Nagida ka no ti pananggatang na ijay lugan ni Mudik. Ana disgrasya ti anak ko. Anya?
Ay, hala, madam. Titi Jay anay baga ni Mayor Solomon. At dalaki ti kayat nasawon, madam. Talaga nga ta. Tasaan nag-akunang at ibagkaawat iti dayjay anay bagkana. Tinamag ko numano ti pananggatang da iti dayjay ang lugan ni Monique. Tauray anya nga oras, kabayla kabayadan. Imbaga na nga rod no mano ariba, madam. Karampa! Saan aribo lang ti pagsasaritaan? No napintas alugan ti magatang tunyang. Ay, anya nga rod, madam. Milyones ti balor dagiti brand new kan napipintas alugan. Ay, kas taaya, madam. Ay, diyak amo, tawan matlugan ko. Ay, anya nga rod, madam. Di bayadan nyo dyan na disgrasya ni Senyorito Jonas sa lugan ni Munay. Wan! Bayadak! No lakit di ibagana, no mano ti pinagkatang na idi, tunyang. Tantikat, iso, ti makagapo apangungong tanda iti anak ko. Ay, may mayat no bayadan nyo, madam. Ay, huwag gayam. Imawag ka na kita ni Jonas. At anda pagatgatang na aprutas akayat na kanan. Isama pan kantuman gumatang kadagiti prutas. Taipan bunto at tagos iti ospital. Ay, uwan, madam. Ay, mabit lang. Umaya ka. Ay, naimbag nga aldaw yaw, ama itay. Nay, si kamot gayam tunyang. Nakaumay ka man, balasang ko. Sige, sumrek ka. Dadi do taong nagnagsarita. Ay, agyaman ak, ama. Nay, adamat bit-bit mo ngay may. Anya ka di dagita? Ay, dagiti paborito a prutas nga inakibalon kini Senyorito Jonas ijay ospital, ama. Anong di magasak dito ibalayaw? Tanong kayat yung nga umay sarungkaran ni Eloisa, amang banbantay kini Senyorito, makikuyog kayong kanya. Ay, alaman nga raw, balasang ka. Umayak mamat. Mailiwak mo iti balasang ka. Ay, no kastakat ingkay nga rudan agrupot, ama. Sige. Makikalugan kayon kanyang amapan ijay ospital, nga ayan da Senyorito Jonas, kan Eloisa. Nasayat ma, tanalagip-dak nga umay nakbisitaan dito ospital, tatang. Ay, well, di magas nga minito niya, ganyan balay, kat inawis na nga may dito, itap no makita ka kanumat. Nagsayatan, tanalagip na kayo ngay may nawis nito niyang, tatang. Well, kat kumusta ka matitipan ang bambantay mo kini Senyorito Jonas? Nasaya at matatang. Awan pari ko titi pasyente me. Kas nakunakon kada kayo iti. Nasayati ka sa saad na. Naasi, kan man nakaawat ni Senyorito Jonas. Ay, nabayag ka di pa, dito yung hospital, balasang ka. Mabitla siguro. Tamang rugay magtan nga glunit dagiti nauunag asugat na, tatang. Ay, unay lakit day ni Senyorita. Dandanin na tayo, iti pan nakadisgrasya na, kini Senyorita mo na. Wan nga rat, tatang. Angam siguro, saan na payagasat? Kan... Ado pa siguro ti misyon na akayat nga ipaaramid ti Diyos kan kuana. Anya ti kunam tonyang, imparipirip ni Don Solomon kin ni mama, akayat na apabayadan jay lugan ni Monique anat pa disgrasya. Uwan, Senyorito. Isot istorya kanyak ni mameng. Imbaka ka din ni Don Solomon, numanot gatad, ti pananggatang na iditilugan ni Monique. Isot problema ni mamin, Senyorito. Adi ka numat kahit na ibaga ni Mayor Solomon. Angam ko na ni mamin. At sigurado a milyones ti pananggatang da idijay lugan ni Senyorita mo na eh. Oray milyones, kabalan mi abayadan tonyang. Eh talaga, a milyonaryo kayo mat, Senyorito. Awagak to ni Monique, taysot pagdamagak numanot pananggatang na ijay lugan na. Hello, Jonas. Kumusta ka? Nakawag ka man? Kaputad na kayat ko adamagan kin ka, Monique. Iso nga imawagat kin ka. Anya dayta? Mano ka dito pinanggatang yung DJ lugan mo? Ah? Eh,
Apay adam na magam. Gapo tayong paripirip ka nun ni Papam. Akas lakayat na pabayadan kada kami jay lugan mo. Ah? Iso damdamagag, lumanot katat na. Kwa, jak amon. Jak malagip naman at pinanggatang mi. Imposible, adi mo malakip. Umno kastaman bilang, kat salud-sudan minto kini Papam. Tabayadan mi, uray mano. Tadi kat iso ti pangungumtan na kanya. Makita yu ti aramid yu, papa? Rumubrububan ti risik iti nagbabautan tayo kada doon niya kandida. Gapot pa nang ibagayo, abayadan dati na disgrasya, lugan ko. Milyones ti pinanggatan ko iti dayalogan. Katalanga na di nabayadan. Papa, saan kayo kumamot nga agbalin arupat kwarta? Ipalagip ko manan. Adun ti utang niya na yung bag-anakam kani doon niya kandida. Anak, makasawa kiti dagas. Di mo man isidir kanya kadot utang ko anay baganakam keng kuana. Apay sumat, papa. Sumadenggan. Sanda asya kag dautang na anay baganakam kadakwada. Uray suda. Damot utang da anay baganakam kanyak. Anya kumamot, papa. Oh, nalipata mon, ti pa nagdunar mo iti dara ken Jonas. Ah? Oh, Ayun, gayam. natay kuman ti kakaisunang anak ni Donya Candida. No awan ka nagdunar iti dara. Oh, Ah, wala niya. Talaga na tayo kuman ni Jonas no awanak, papa. Kanin maglakit din, tagpada kami matititipo ti dara. iso adi mo ibagbaga ada talaga dautang na anay baganakam kadakwada ken Jonas. Kumusta ti anak ko sinarong karam iti ospital, Tonyang? Ay, sumarsarantan, madam. Kan na istorya kanyak ni senyorito, timbagayo panangi paripirip ni Don Solomon. Kaya ta papayadan kay lukan ni senyorita mo ni. Agad? Anyat ko na ti anak ko. Nakita ka kasla imalsem ti rupa na itinaibagakkan ko na, madam. Kat idi kwan, at inawakan na. Sino tinawagan na? Jak mo, madam. Ngam atapag, ani senyorita mo ni ti inawagan na, madam. Anya? No puno ti atap ko. Kat amang ano imbaga na jay na iparipirip kada kayo ni Mayor Solomon. Munik, babanam. Papa, Hmm, mapana ka di mansyon da Doña Candida? anya ti bagam keng kuana. Kaya't kakasarita ni Doña Candida, may panggapitin na iparipirip yu at kayat yu apabayadan tilugan ko ana disgrasya ni Jonas. Oh, ingkay baga di ka interesado bayadan na tilugan mo ano na dahil kasta ka de. Wan, Papa? Saan ka mapan? Ha? No makonsinsyada, bayadan wenno sukatanda dilugan mo ana disgrasya kat masaya at launay napimpintas pa'y kumati sukat na. Makagatang ta iti sukat na nga uray no saan da abayadan dyan na disgrasya alugan ko, Papa. Wah, Adaw mauawag kanyak, Papa. Imot gayam Doña Candida. oh, Nagsayaat. siyakman, ti makisarita kinkuana. Papa, anya ti bagay Di mo nabagan! Nanta cellphone mo! Siyakman ti makisarita iti dayta Doña Candida. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.